Bonochi, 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 bonochi na nos oyentenan. Nos trae awe nochi pa un otro transmishon. Ekipo di Real Rincon ta bai enfrenta ekipo di Vespo. Nos ta kaba aki na stadion di Rincon. Mientras tanto ke dos ekiponan ta planea pa subi riba tereno. Kla awe ekipo di Real Rincon full na pretu y ekipo di Vespo na kòrá ku blanku. Mientras nos ta mirando tambe públiko ta yegando, anto nos ta ei, nos ta ei sigur sigur pa trese esaki pa bo. Te kaminda ku bo ta, si na trabou bo ta, si bo ta malu na kas, unda ku bo ta, nos ta ripará ku asta na e establesimentunan, e chinesnan, nan ta sinta wak nos i disfrutá dje futbòl boneriano ku nos ta trese pa bo. Paso esaki ta un ranká te final. Mientras tanto ke dos ekiponan ta prepará pa subi tereno, mi ta kere nos e pasa over tambe mesora pa e parti di himno. I esei tabata e himno di Boneiru. Ora ku tur e dos ekiponan ta kla kaba. I awenochi, awenochi nos tin Rayo Marta huntu ku nos. Rayo Marta tambe huntu ku nos awenochi. Rayo, bonochi. Un bonochi na nochi sigui. Bonochi na nos radio oyentenan, esnan ku ta sigui nos via televishon. Bo mester YouTube, Facebook. Si bo ta riba Facebook anto bo ta bisa ta wak aki kora share. Share djawe nochi pa nos bai rònt mundu kombinando tur nos hendenan internashonalmente. Nos fanatikonan na Kòrsou, nos fanatikonan na Aruba, Hulanda ku ta keda lantá den mardugá awor ki sepa wak e wega aki entre Vespo ku ekipo di Real Rincon. Nos ta prepará dilanti otro gran partido djawe nochi. Nos ta bai pasa di alineashon e promé djesunnan di kada ekipo. Nos ta bai pa ekipo di Vespo. E Vespo ta kuminsá awe ku Marnix Cicilia den gol. Nan ta sigui den defensa ku Reginaldo Saintje. Nan kapitan awe ta Alexander Pillard. Nan ta sigui ku Jutmar Rimon, Jamison Pillard, Elionard Yanga, Kurtley Pillard, Lennert Drent, Dion Martijn, Ruwendy Anthony i Jurnet Pampu Clara. Riba banki nan tin awe Jordan van Punten, Wensley Finjanki, Trinidad, Joelston Yanga, Jurvel Clara i Michel James. Nan ta wòrdu dirigí awe pa Fitzgerald Cicilia huntu ku Janiro Frans. Nos ta sigui mesora pa ekip di Real Rincon. Real Rincon awe ta kuminsá den gol ku nada mas i nada ménos ku no ta Buchi Frans. Ta sigui mesora ku Wendrickson Martes, Rutger Today, Rowel Frans, Rishair. Kleine Man ku Turbo Oliana, Nathan van Arneman, Jemrick Santiago, Fabio Hirik, Cedric Blanken, Kaylen da Silva i Ayrton Cicilia. Riba banki awe pa ekipo di Real Rincon nan tin Sio Vecher, Chirino, Sifmar Santiago, Robert Frans, Marnix Eustacia, Mark Rijks, Kevin Paula, Jadrian i Jadriel Copra, Nel, Anthony, Edsel, Papo, Marta i John Noor. Naturalmente, riba banki awenochi bo ta ña bo pa ekipo komo staf ta wòrdu dirigí awe pa Igmar Gijsbertha huntu ku Payo Gulu. Mi ta kere Payo ta all around man den ekipo di Real Rincon. Unda ku ta ku tin mester di dje bo ta wak. Awor ki bo ta mira e ekiponan preparando pa e wega kuminsá bo ta ña bo ku ekipo di Real Rincon ta bai sali tira direkshon di playa anto bo ta bisa e ekipo di Vespo ta sali tira direkshon nort ku ta direkshon di Rincon. Esaki ta prepará esaki ta esaki ta bira un gran partido. Ambos ekipo tin niun wega pèrdí. Real Rincon sólido na kabes di tabla di posishon. Number uno di Boneiru, kampion seis aña konsekutivo. I Vespo, Vespo semper sa di duna un bon bataya. Mi ta kere awe nochi sigur sigur bo ta mira e pueblo di Rincon ta bai presentá pa mira e partido aki entre dos dos gigante magnetanan akinan di e bario di Rincon. Vespo bisti na kòrá ku blanku i bo ta haña Real Rincon den nan uit uniform awe ku ta pretu ku oro. Tur kos ta prepará akinan pa wega bai kuminsá. Nos ta bai laga bo den bos di narashon di Sigui Caucho awe ku e komentario di Ryan Marta. Nos ta bai duna bo un tremendo wega awe. Prepará bo pasobra nada mas i nada ménos ku nos t'ei. Kaminda nos no ta pretendé di ta number un, nos no ta pretendé di ta number dos, nos no ta ni pretendé di ta number tres. Nos ta simplemente nos mes. Sigui Caucho! Korekto, nos no basa tambe riba e kuerpo di arbitrahe. Brian Virgini ta esun ku ta bai dirigí e partido, ta wòrdu kompañá pa Glenson Bernabela, Felipe Geoffrey i tambe Angela Reynold. Maria Maria ta esun na banda pa dirigí henter e parti di papeleo. Mientrastanto ku bala kuminsá lora aki den stadion na Rincon. E bala den poder di Antonieta bre mas na banda, avansando den nan parti di teritorio mes kibo di Vespo, tocando den parti defensivo. Mas sali riba nan con mesora aki Ryan. E keeper ta mesun preto cu Sí, esaki, esaki no por. Mesora ki nan no mire. Pero e bala ta cay riba di Oliano, un tiro ta bin! Anthony ta trece salvacion. E bala ta bounce riba ta den rimon. Tin mi mes mi ta pensa no, e ku nan kinan no ta kosnan ku nan ta kontrolá ruman. Ora nan ta pará einan ku nan ta supi no ta kos ku e rèfrinan tambe ta ripará. Anto ora ku e un gat mi sa dikon ta un gat dje leu ei Sí. Lo gat e portero di ekipo ta vès bo. Mi ta kere un marka mi palabra un bèki nan ta bai para e wega nan ta pone keeper bisti un hèsje òf kiko ta pasobra mi ta kere si nan no a ripará. Karson pretu, meña pretu. Sí. E bala largu ki nan buska no ta rimon e bala ta bons. E ta kai seka Clara, Clara ke bala na su poder. E ta bai bek mas patras, buskando un kompañero. Ora e ta tabata un foulia kinan pa Roel Frans. Mientras tanto e hungador. Pero liba pa ekipo di Vespo. Nos un gana kaba den dos minuut di e prome tempu. E ta bai wòrdu kòrt saká kòrtiku. Toká bèk, avansando den parti defensivo ta ainda ekipo di Vespo. Anthony ta risibí e bala. E ta bin ku un tiru! Altu leu! Te banda di Tio Pepe ya. Saki di gol pa ekipo di Real Rincon. Buchi ta bai hasi esaki ta sakia kòrtiku. Esaki ta Kaylen Da Silva. Da Silva e tin Wendrickson Wewe. Wewe ta bala mas na banda buscando ta Santiago. Santiago avansando tocando mas dilanti duna na Rowell, Rowell Frans. Back pa Santiago, e tin un bira bai mas patras. E tin Rimon riba dje, ta bai pa Wewe. Wewe ke bala den su poder. E duna na Da Silva, avansando awor den parti defensivo. Real Rincon, un pase largo akinan, buscando akinan ta Blanken, cabeza bon, e bala ta cay mes ora p'e, pero e bala rechasa akinan. Ora cu tin infraccion comete. E ta parse mi mas un choke, pero Leonard Yanga ta sali di mal akinan. Leonard. Leonard. Y awor, awor e, e, e refri bo ta mira den un pantalla ta bay bisa ki portero keda full na preto mester cambia uniform. Si no, ami ta feo riba e cuminsa mira riba e coy. Bisto, bisto. No, esaki tambe mi ta kere esaki nan ta kosnan ku mester wòrdu mas mihó geregeld adelantá. Mi ta kere nos mester bai yega bèk, mi ta kere awor aki mi a mira ke no ta sosodé, pero ta ta yega bèk ku FFB ta manda pa bo fo'i delantá kiko bo ta bisti, anto kiko bo koló bo kiper tin ku bisti, etcetera. Pasobra awor aki si bo ta yega kinan riba un sorpresa kinan asina aki e no ta bai, e no ta bai. Ami ta kòrda ku ku te momento mi ta dunga lastu den Vitesse, bo ta bai yega un dia adelantá. Eksakto. Ki koló Den tin bia nos ta rabia bisa bon ta esei so nan ke no bisa anto. Sí, exacto, paso e da dado momento bo sa tambe ku den e parti di futbol kada ekipo mester presenta su mes ku minimal dos pa tres diferente kit pa arkero. A tres un SUP, bo a mira ta yeg'é. Sí, ta locual cu tin awor aki. Mane bo ta bisa, esaki no ta kita e cos completo, pasobra tin bo ta keda cu e parti full abao ta keda preto, pero esaki bo ta mira maske ta un distincion e ora ey entre e Real Rincon cu e parti di e portero di ekipo di Vespo. Pero n'e momentonan aki ta unico cos cu ta color diferente ta e number, un ta blanco, un ta oro, pero sobra ta. Ke strepi cora, nada mas. Sí, ke sobra ta full preto contra full preto. Partido ta wanta n'e momentonan aki. Mi sa pensando cu Sam, nos por sa, of bo sa kisin ta siente wega? Ki dia? Ta nos wak ki shirt Sam tin bisti, pasobra esei tin e size ei. Pero helaas Sham no por yuda nos bisina preto wea tambe. Awor nan ta ref bisa ke por bolte. Sí. Anto ora ta bira tiki blanco style di Vespo. No. Bolte kason tambe ora no. Sí, no, pero ora ta bira hopi color di Vespo tambe, ke men. E distincion ta, e distincion awor aki mes ta minimo entre defensa ku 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 Keeper. ku keeper, pero e ta miño asina aki. Wega ta continua. Bala ta bay sigui lora tiro liber pa ekipo di Vespo. Den nan mes teritorio Anthony ta esun ku ta bay haci esaki. E ta dal e bala largo dilanti, kabesa pa Piar, rechasa, manda mas dilanti pa Clara. Blanken ta manda e duru bek. Kabesa akinan bon pa Anthony. E bala ta bounce. E ta kai seka Senche. Senche, Senche ke bala, e tin un jugador Roble riba dje, ta bringando e cuero ke tu bai, ta dale mas dilanti, buscando kinan, bala ta kai seka Rimon, Rimon, e tin da Silva, ta busca modo bela da Silva, pero ta perde e bala kinan ora ta bira saliendo ke bala word ekipo di Real Rincon, pa medio di Oliana, Oliana ku un pase largo, buscando kinan ta Arton Cecilia, dominio ta malo, bala ta kita bai leu, y e ta perde e bala, ta yete comete un foul akinan. Tiro liber. Tiro liber atrobe pa ekipo di Vespo den nan mes teritorio. Anthony ta tobes esaki. E ta buscando un compañero, ta bin mas a banda pa Yanga. E number 10 di ekipo di Vespo, avansando, dale mas dilanti. Martijn, Martijn ta distribuye bala, pasando medio dos, Sí. nan ta traha sandwich kuné. Tiro liber awor den teritorio di ekipo di Real Rincon. Partido 0-0, nos jugando caba 7 minuut. Bon publico awe nochi, si sigur. Sigur, mi ta kere e dos ekiponan aki di Rincon ta atrahe hende di Rincon mes ku ta yena ful e stadion aki pa bo. Kisa di playa mes ta bin pa bin wak e partido aki. E bala saka largu kabesa aki nan pa Clara pero leu foi dje arko di ekipo defen e arko defende pa Buchi. Segun mi Clara tin un problema di dos bia ta bai suela. Di dos bia ke ta kòp tambe trae otro. Mi ta kere esei ta sinti dolor di kabes. Pasobra ta tin un nèt un hungada promé, e tabata tin ke mester a bai laira, kòp e bala, anto a wak e trobe. Anto e bala ta bin ku forsa, anto bo ta mira ke ta kòp e ku forsa bèk. E koi ta pone bo kabes drai un tiki. Dal un koi bebe sin ningun tiki sterki. Ambo. Despues di dos, ey, despues di dos, tres di nan, e kabes ta drai. E partido ta wanta atrobe. Wel, dos bala, dos bala sterki e Clara ta dal ey. Pasobra bo ta mira e no ta tene pia, Nada. e no ta tene nada. Y nan ta gewoon a. E ta mira lomba ey? Lomba. No, lomba. Non gada tambe dje free kick riba dje. Por a bira, e ta por tin algo. E ta wordo tratá mesora. E partido wantá mientrando ta bira un saki di gol pa ekipo di Real Rincon. Nan ta krak lomba aki pa wega por sigui. Nos ta di ocho minuut y mei. Wega ta lamunchi lamunchi, apelsina apelsina. Anto si e kaba, e ta kaba patia patia. Kada un ta un pida. Saki di gol, Buchi ta saki e mesora pa Da Silva. Da Silva ke bali numero 30 di ekipo di Real Lincoln. E ta dele mas dilanti pa e kapitan Arton Sicilia. Atenshon, e ta logra drenta, e ta wòrdu pèrdè bala akinan ora tin un hensbal, no? Pero no, bala ta sigui lora normal ora tin un saki di banda pa ekipo di Real. Arton ta hasi e mesora duna nene Da Silva. Da Silva tin wèwè, ta duna e wèwè kòrtikinan. E number 16. Birando, e ta bin pa e portero ku ta Buchi. Buchi ta abri bala mas na banda pa Da Silva. Da Silva pa Arton Sicilia. Arton, e kapitan, buskando un kompañero. Ta abri bala kon bek pa Wewe. Wewe Martes avansando, buskando den un plan di atake ekipo di Real Rincon. E ta bin ku un pase. No, e ta kita belaga un. Ora tin infrakshon komete akinan pa Seintje. Mi kere esaki ta un free kick. Hopi sabí di Saints, pasobra nan na momento ku Wendrickson a bai lag'é, e tabata ta fuera di su lugá ku ta linksback, ku e ta tin ku yega su lugá bèk. Bo ta para un gata asina aki pa duna bo oportunidat pa rekuperá. Korekto. Awor ta Nathan ke bala su poder, e ta kita bai, buskando un kompañero, bai patras den parti defensivo, tokando e bala pa Arton Sicilia den sirkulo sentral, e duna el pa Todey. Todey, Todey ke bala, e ta kap, buskando un kompañero, e ta duna el kinan na Wewe. Wewe pa Da Silva. Da Silva avansando. E ta toke mas meimei pa Arton Sicilia. E ta toke bala muchu duru di leu. E ta dale rechasá kinan pa Martijn. Ora ku Wenderson ta drenta un bia mas e ta logra di tene bala tòg den tereno. Avansando ke ta bai ekipo di Real Rincon tokando Fabio ku un takoncito pero bala ta kai te serka Anthony. Anthony pa su portero Marnex Sicilia ku un pase largu. Kabesa pa Blanken. Kabesa un bia mas. Bala ta kai den poder. Awor ta todo ei. No, pero ta perde den nan ku piar ora ku tin infrakshon komete pa Todei. Todei ta komete infrakshon riba piar. Mi ta kere ora e motor di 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 piar aki sa sa sende no. Awor bo tende rrrr. Mesora bo tende tur di bra. Pero esakinan ta tur infraccion sabí, mi ta kere experiencia ta un rol hopi grandi kinan pasobra einan bo no por laga e bai. Nunca. Einan bo tin ku para un gada pa e no por sigui kore bai, enton e ta un infraccion hopi sabí di today awor ei pa asina ki para un gada atrobe duna bo chens pa recupera y posiciona bo mes riba tereno bek. Tiro liber di un barera di dos hungador, Blanken ku Nathan. Tras e bala nos mira Piar, e kapitan. E kapitan di ekipo di Vespo. Atenshon, e kruse ta bin kabesa! E bala ta dal den Santiago. Papu no suelo un bia mas. Pa, Pampa bin agresivo di kabesa we. Sí, sí, sí. Pero no ne dal un pelada tambe no. Sí, normalmente e ta dentro di Macabey, no? Sí, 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 sí. Paso, segun mi ta ayera na e lo bay pela, paso den siman m'a mir'é na training. Tiro di skina, claramente ta bes esaki. Atencion, Vespo, e cruce ta bin cabeza, Buchi ta sali trece salvacion, e ta bay bek cerca Clara, Clara ta busca Modi Lope, e tin Oliana riba dje, bringando e bala ketu bay, e tin Oliana, cu ken e tin yu hende, e ta bin mas patras buscando kinan ta piar, e ta cosito pero ta perde e bala ta dal den Fabio, ta bira un saki di banda p'ekipo di Vespo. Kere nos a yega na 12 minuut, bo ta kere e wega basta balansa. Bo ta bisa e edge den e momentonan aki ta pa ekipo di Vespo ku ta mas riba e teritorio di ekipo di Real Rincon pero den mas wega bo ta mira esaki. E ta dura Real semper un ratu mane ora Real ta hunga kontra Vespo nan ta drai riba diesel. Si si si. Bo aki na sinti e mundo na fula tera wa unda e cosa ta. E bala domina aki nan pa pierde den ciclo central tiro ta bidi Rimon. E bala ta cay nan un bia mas awor saca Clara. Clara cu un tiro! Leu! No pasó nada aki nan. Hi, mi ta bisa bo! E música cultural di e bario di Rincon! E ta sona trempan awe den tribuna. Si no, mester di Vespo, si Vespo ta bin bon ekipa. Nan ta bin ku nan sound, anto ami ta gosa ora nan ta dal e barete. Eh, eh! Barete ta bano. Dale, oh. Ko dale, chu! Ai! E bala saka mesora da Silva ke bala en su poder, e ta toka e mas dilanti na Nathan. Nathan ta buska Monique ta baila un andor Curty Piar saliendo den plan di atake awor ekipo di Real Rincon pa medio di Arton Sicilia. Ora ku Martin ta kuele butele sinta ba un ratu. E bala saka mesora pa Todey. Todey pa Martes. Wewe ke bala en su poder. E ta tokele bek pa Da Silva. Da Silva mas dilanti buskando kinan ta Nathan. Nathan, bek pa Da Silva, e tin Rimon riba dje, ta kita di bon bai, avansando, drentando awor den e teritorio di ekipo di Vespo, e bala mas patras pa Todey, Todey ta bia kompleto kinan pa Santiago, Jemriek Santiago ke bala, bek pa Todey mas meimei, drentando awor den e teritorio di ekipo di Vespo, pero nan ta gana e bala bon awor saliendo ora ku tin infrakshon, refri ta bisa nada no a pasa kinan, Lanta sigui hunga, pasobra Real si ta sigui move ke bala pa medio di Oliana. E ta dunele back Nathan. Nathan a bini completamente parti van Sicilia y si no ta logra tene den tereno. E bala un tiki mucho forsa su tras awor riba Ayrton. Saliendo mesora awor den parti defensivo duro dilanti buscando ta Rimon. Pero da Silva cu bon dekking aki nan traga e bala bay te seca su portero Bucci. Tendey. Eh. Amba. Koe ta sona completo. Cantica mes mes. Ambiente ta na Boneiru bo mester ta no futbol Boneiru para keto mucha. Da Silva, Da Silva pa su capitan Arton Sicilia. E ta bin cu un pase largu, cambia, pero Senche ta hinca cabeza, ta rechase pero ta cay pa Todey. Ketu bay den plan di atake ekipo di Real Rincon. Butando presion, corta akinan, e bala ta cay awor ka Roel Frans ta bin cu un cruce, buscando ta Blanken, pero facil den man dje portero Marnex Sicilia. Marnex Sicilia ke bala, e duna na Kurtley, Kurtley Piar, avansando, e tin cu bin cu un pase largo, ta dale largo dilanti buscando kinan ta Rimon, Rimon ta domina no mucho bon, pero e bala ta cay awor den poder di Todey, cu trankilisa e partido completo cu Wewe, Wewe bek pa Todey. Santiago ke bala den su poder, avansando den parti defensivo, tocando aki aya. De equipo di Real Rincon. Ora cu e bala ta cerca nan portero Bucci. Bucci pa nan Arton Sicilia, avansando, ta dale un base largo dilanti, buscando kinan ta Fabio, Fabio, Fabio ke bala, atencion, Real Rincon, atencion, e ta logra tene tereno correcto, e tin cu kap, e ta saca bunita, dune na Santiago, Santiago tin Sencho riba dje. E ta bai mas patras pa Oliano, Oliano ta un kortiku pa Fabio, pero e pase ta malu, ganá bon, saliendo awor ta pa Alexander Piar, den teniendo bala den tereno e no ta logra dor un sike di banda pa ekipo di Real riba teritorio di ekipo di Vespo. Bo por bo por traha un ritmo di wega riba un gada di Real Rincon. Tik, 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 boom. Nan ta keda teke te ora ku nan haña oportunidat di dale largu, anto bo ta un gadó na kareda. Bole kuminsá atrobe ku e tegmento. Arton Sicilia, e ta risibi bala ta duna na sirkulo sentral pa Oliano, Oliano ta domina number seis, avansando, buskando un kompañero, e tin De Jong riba dje, e ta dale balor tin infrakshon. E árbitro Brian Virginio ta bis'é nan, Ban rustig rumannan. E bala pa di Arton Sicilia, e ta perde, eh, eh. si, no, si. Karchiel, prome Karchiel ta kai na di 18 minuut. Dion ta comete hopi wak. Tin sabi, anto tin dis drenta pa drenta. Ne momentonan aki, Real Rincon no tabata peligroso einan. Esaki ta un karchi heel innecesario. Bo a comprende? Anto vooral esun prome, bo ta binti e hungada riba Oliana, despues bai riba Ayrton. E hungada di Oliana no mester a sosode mes, pasobra Oliana ta bezig ta hungando e bala bai patras. Correctamente. Tiro liber Oliana ta tras e bala ta duna na Todey. Todey riba e banda drechi atakando pa ekipo di Real Rincon dale mas dilanti buskando kinan ta Nathan. Nathan ta perde bala saliendo pa ekipo di Vespo duro dilanti buskando ta Rimon. Rimon ke bala den su poder buskando kompiaño ta dale bon dilanti saliendo atenshon e lop e bala e portero ta sali tiro di skina. Oh Keilen para ketu e muchanan di Rincon por poko diesshete aña Keilen da Silva. E tambe ta forma parti di e selekshon? No, el a mester a soba soba aña pasá, pero debí ke no a bai dor, el a bira, e ta nèt un tiki bieu, ke men, e ta diesshete aña awor aki, aña aki Keilen ta deskubrí diesocho aña. Si e no a kumpli kaba, pasobra mi ta sa ki dia el a hasi aña. Si el a hasi aña den yanüari, sa kaba. Ok. E ta bira un tiro di skina. Da Silva trese un tremendo salbashon einan. Por poko partido por a bira unu sero pa ekipo di Vespo. Ora ku Piara vense asa buchi kabi nan. No, no, no. Bon, bon defende di Keilen einan. Sin gaña. Hopi speed, konsentrá i wèg de bal. E tiro skina ta bini akinan. E ta wòrdu hasi pa Clara. E kruse ta bin. Senchi ta bura kabesa. E, e. Omo. Senchi si a bai alto. Uf. Piar pa piar. Esaki ta kleur di piar. Ta buta e bek den kayente buskando ta Senchi. Kabesa un bia mas. Un bia mas kabesa pa Da Silva. Bal ta bons kai den man dje portero Buchi. Buchi tin e bal den su poder pa trankilis'é. E ta bia mesora pa Santiago. Jemrick Santiago avansando. E ta duna na Oliana. Oliana e parti medio campo. Kortiku pa Todey. Todey buskando kompañero. Ta bay pa Da Silva. E hoben defensa. E ta duna na Martes. Martes pa Santiago. Tokando e bal den parti defensivo. Rowell. Frans. Frans. E ta perde bala. E bala ta dal. Rowell Frans ta bolbe gana e bek. Ora ku Santiago ta pasa kita e bala. Saliendo awor tocando, pero no ta mucho bon, cortico. Awor ta e hungador pierd, e ta dale duro dilanti, corta un bia mas ora tin un saque di banda p'equipo di Vespo. Ketu bai nos yegando 20 minuut exacto aki na equipo di Vespo poniendo presion riba equipo di Real Rincon. Awor bo por mira den nos pantaya e hungada caminda Keylin a trece salvacion. E bala saca largo aki nan e ta basa Curtis pero bon Blanken ten ke cabes pa saca e bala na banda pero un saque di banda pa equipo di Vespo. Piar ta bay seta saca e largo dilanti buscando ta su ruman. Atencion e tin Blanken ora Blanken ten ke pia ta bira un tiro di skina. Mi tin cu bisa bo, esaki ta un otro Vespo tambe di prome di e wega prome. Sí. Bo ta mir'é tambe, bo ta mira tambe cu awe mi ta kere na momento cu Jameson Piar ta den forma e laatste wega mi ta for di forma. Awe bo ta mir'é agresivo riba bala. Esei ta e lokual ku tin mester. E bala bini ta bin bek saka pier dominé malu no asina e ta keda bai den tereno. Awe ku bai krus'é, e ta krus'é, e bala ta kabesá kinan bon, kontra golpe ta bini no, e ta wòrdu dominá pa De Jong. Martijn. Martijn ta bai manda pa su portero. Marnix. Marnix pa Yanga. Yanga ke bala den su portero, dale mas dilanti buskando e ta kompañero Sentje. Senchi ta bin ku un kruse, no, e ta un e kòrtiku kinan pa Clara, Clara ta kita bai laga Oliana pero ta pèrdè bala, saliendo den kontragolpe awor ta ekipo di Real Rincon, e bala no muchu bon pero bala ta wòrdu ganá kinan pa Clara, Clara ke bala, e tin Rowel Frans riba dje, e tin mas Blanca, e ta buska modo di bai pasa mei nan ora ku infrakshon kometé. Loke a pasa di nan laatste wega, nan no a warm up bon, Westbrook, nan a sali yega wega laat, anto e hungadónan ami no a sinti ku nan no ta trata fit. Sí. Nan manera yega bisti uniform. No, pero ta tin varios ocasion si bo wak tambe e dominio di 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 Jamison e ta ta off. Kimen ta tin varios hungado ku ta ta wordo bon du pone riba dje e ta mane bala ta dal den su pia bai laga. Awe bo ta mira ke e ta domina, e ta trankilisa, e ta kore, e ta bai laga. Anto esaki ta El a lokual ku bo tin basa kustumber di lesiona dje. djei. Sí. Sí. Kimen esaki bo esaki ta lokual ku bo tin kustumber di mira fo'i dje. Korekto. Aki nan bo ta mira e chikita bai pasa aki, ruman pa ruman. Mientrastanto ku Brian ta drechando e barera dunando e reglanan. Mi no sa si esaki ta un set piece of no, pero e ta mustra algu si. Si berdad ku e pasa anto e haña e bala. E tiro ta bin! No pasó nada! Sero sero partido, nos hungando ya kaba 22 minuut. E dos patunan den riu. Bala saka mesora, Martes a risibi, e duna na Todey. Todei, avansando no muchu leu for dje media luna, e ta duna mas patras pa Da Silva. Da Silva, Da Silva pa Nathan. Nathan ku tres hungador riba dje bal ta mal pasa kinan ora ku drentando hungador Martijn ora ku ta wòrdu bon kòrtá pa Wèwè. Awor e bala ta den Yanga por eri Yanga. Yanga ta bon no ta logra dominé. Saliendo awor bon pa ekipo di Vespo. Nan tin e bala ketu bai den nan poder. Dale mas dilanti buskando Sencha! Sencha para e bala promé no. Andama. Mister tantu tin hungador na suela akinan. Martijn ta na suela. De Jong ta na suela ta bai risibi atenshon. Nan bo mira ripitishon dje un gar den bo pantayanan di Bos di Boneiru. Sa kabi tin un kombersashon chikito einan ku e mama di Kaylen, tanta, awe nos bisa asina aki. E ta bisa mi, Ryan, boso a kòrda apoyá e defensanan tambe. Anto e tin rason, pero awe si ngaña Kaylen, No, pero nos a, si un ta pa Kaylen awoi, e wega aki lo ta un sero pa Vespo. Paso, ta un wega ta tin e dos keepernan. Sí, tambe. Nos a apoyá Ese, ta, ta. Flamingo ku Vespo. Vespo mes. Ah, Marnix ku Joel Reina. Exactamente. Tremendo actuacion. Bala ta bay sigui lora. Restando Martijn ta warda pa subi bek. E bala ta bay sigui lora. E bala saca na e banda derechi pa Santiago. Santiago ta duro dilanti. E bala domina pa Yanga. No mucho bon. E ta cay den pia di Arton Cecilia. Ta dale duro buscando ta Fabio. Pero defensa ta kita esaki. Ora cu Rowell Frans ta busca modo di bay roba e bala. E ta logra gane toch na su fabor. Sa aki di banda ekipo di Real Rincon, e bala den poder ekipo di Fabio. Fabio bringando aki na un duel. Aki na, ora bo ta wak Fabio kontra Curtin dan sei si ta David ku Goliat. Si, net di bisa si. Anto, anto David si a sali di victorioso e biaha atrobe. Anto bo ta mira kon Curtin ta usa full su kurpa i full su forsa pa sinti ki por si pa pa tene Fabio afó. Fabio ta djis ku ai furato. Lokual ku mi ta gosta di Fabio hier aki, e guy ki ta hungadó hopi, kimen, bo por, e ta manera, bo sa manera Eigenlijk bo por bisa manera ku ku antes den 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 Hulanda pero e ta a ami ta bisa hasta mas mihó pasobra e ta hunga den tur posishon pa bo. Sí, sí. El a hasi un bon trabou den den e partido kontra Vitesse pa Real. Baba e hunga den defensa. Eksakto. E bala kabesa aki nan e ta pa Kurt Piar. E tin Robert Frans riba dje, ta dale duru dilanti buskando ta Rimon. Rimon ta dominá. E bala ta kai serka Piar, Piar ta perdé leki nan ku Blanken. Awor e bala di Frans. Esaki ta Robert Frans bringando e bala ora ku tin dos hungador riba dje. Ta keda bai e dos rumannan. Ta bai laki rumannan. E bala ta kai pa Fabio. Fabio ke bala. E duna na Ted Todey. Todey avansando. Bon slide aki nan pero e bala ta kai serka Cedric Blanken ku ta dale mas meimei pa Oliana. Oliana ta sakar buskando un kompañero. Ketu bai den sirkulo sentral. E duna na Todey. Todey tokando e bala di Real Rincon aki aya den nan parti defensivo. Awor ta Wewe tin e bala den su poder. E tin Rimon riba dje den kapia kinan pero e bala ter serka Silva. Blanken tin den su poder awor. E ta tokele pa Todey. Todey ke bala. Real Rincon kontrolando e partido kompletamente pa medio di e pelota. E bala ta wòrdu kambia pero domina pa Senchi no muchu bon pasobra ta kai serka Nathan. Nathan, Nathan aki nan ta pelea ku Clara, Clara duna na Senchi, pasando aki nan ora ta kortá bon partón Cecilia, ora ku Martijn ta hinka pia ta yama danki. E bala saka mesora duru di dilanti, e ta wòrdu kap bunita, saliendo awor pa medio di e hungador Nathan, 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 e ta logra tene bala den tereno, e ta hisa kara, e ta bai mas pa patras, dunando na Oliana, Oliana tin rimon riba dje, ta kita bai laga awor ta Fabio, bonito, ateshon, e tiro dun ku bin! Te pavoya den kura di porko. Einan Anthony tin ku wak bon. Pasobra si bo drenta Fabio, bo por drenta anto dun'é liber pa drai riba su links ku ta su pia favorito. Ba ku e awa. Eksakto. Ta no gol geader esei. Eksakto. E ke men si bo drent'é mes, sera su links, fors'é bai riba e rèks pa asina ke bo sigui kita. E bala por e di Yanga dale duran dur dilanti no muchu bon pasobra ta dale Oliana kai pa Dodey. Dodey den sirkulo sentral e don el pa Da Silva. Da Silva pa Oliana. Oliana ke bala su poder bek pa Dodey. Dodey ta kita bon bai laga Piar. E ta bai mas patras bek pa Wewe. Wewe ta abri bala pa Cedric pero no muchu bon pasobra Cedric no ta logra tene bala den tereno dor di un sake di banda pa ekipo. Saki di banda pa ekipo di Vespo den nan mes teritorio. Nos hungando 28 minuut. Awor ta Anthony ke bala duna na Yanga den nan parti defensivo. Ekipo di Vespo ta buskando un plan di atake riba nan ala robes pa medio di Senche. E ta un gele kòrtiku bèk pa Senche. Senche ta kita bai bunita pa e laga Nathan. E ta bai den su parti defensivo ta ke mas meimei pa Martijn. Martijn ku preshon di Arton pa e tuta pa su portero Marnex Cicilia. Ku ta duna e mesora kòrtiku akinan pa e hungador Martijn. E ta kita bunita pa e laga Oliana saliendo den plan di atake. Atenshon avansando ku un pase largu buskando akinan ta Rimon pero bon kòrta akinan pa e defensa Wewe Martes. Bringando e bala ke ta bai. Awor Arton ta risibi. Arton Sicilia. E ta kambia bala kompleto kinan buskando kinan ta Nathan, pero e portero ta sali net na tempu pa trese salbashon. E portero ku su uniform di bòlta we. Nan ta bisa bo mira spiritu bo ta un bòlta bo paña. Tende ki para ketu ruman, ami ta sali bisa bo. Si Vesto mester gana we, tur keeper ta bin fe shirt di bòlta siguiente weganan. Atenshon tur e porteronan. Kabesa mesora kinan pa Sencha, un bia mas pa Piar, dominando bunita, saliendo den plan di atake pase largo, buscando ta Clara, e no ta den posicion ta saliendo, e ta domina e bala, pero e no ta keda cune, e tine ainda si, e tine, e tin Kelly riba dje, awor atencion, e dominga e cruce, e cruce tin un bia, e ta leba atras, y un hende! No! No pasó nada! Saque di gol pa ekipo di Real Rincon. Esta mala suerte cu Clara. E bala saca mesora pa Real, Frans, e ta dale dur dilanti nan buscando Arton Sicilia den un plan di atake. Atencion, e por bira di peliger. E cruce tin cu bin e tereno ta caba akinan laga Arton. Saki di gol. Mientras tanto cu Sanchez no ta no. Sanchez ta na suela. Mi ta kere e hungada prome nan ta ta un locual cu bo ta yama un bon hungada eigenlijk di counter attack, pero na momento cu Clara no a logra sigui bay cu e bala e counter attack a kibra tambe. Si, anto hopi dje defensa nan no a mira cu Wewe ta ta mas dilanti, nan a pensa cu ta offside. Exacto. Hopi hende a pensa pero Wewe a kibra offside nan, pero Clara no a core bay laga e bala na e momento ey. Mientras tanto cu Senchi nos a bira na suela. Senchi tambe di pay basta dia e ta bek aki. Dus. E ta bek riba pia si. Saki di gol pa ekipo di Vespo. Partido ta empatá na e momentonan aki. Tremendo ambiente den stadion. Un banda chikito ei, pero potente. Pero bala saca mesora Blanca ne ta dale duro dilanti abo ta cay den poder di Oliano. Oliano ta logra domina. Bringando si, e duna e tok na Todey. Todey pa Santiago. Santiago ke bala drentando den territorio di ekipo. No, e ta bay back den parti defensivo pa Wewe. Wewe Martes. Pa Da Silva. Keylen. Keylen pa Arton. Arton back pa Keylen. E ta Isakar, e ta duna na Wewe bala. Avansando ketu bai den parti defensivo, tokando e bala aki aya, ora Keylen dunga yeta kore un tiki pa e wanta e bala den tereno. Keylen da Silva pa Arton Sicilia. Sicilia pa Martes. Martes bek pa Sicilia, drentando den sirkulo sentral. E ta hisa kara, e tin Rimon riba dje, e ta bai laga, no, si, e ta bai laga Rimon tok. E un pase largu kinan ta duna na Fabio, Fabio ta domina e bon ora ku Kurtley tin kapia ta bira un sake di banda pa ekipo di Real Rincon. E ta saké mesora. Bek, awor, Fabio, e ta kuminga e kruse. E kruse bin lastra pa Arton, pero rechasá kinan p'e defensa di ekipo di Vespo. Pero den plan di atake un bia mas, pero e bala ta bounce bai fásil e man dje portero Marnix Sicilia. E ta saké ta perde alto duru den teritorio di ekipo di Real. Pero domina kinan bon pa piar. Piar tin Francia ta ka bunita. Binene na Rimon. Rimon. Rimon ta be bek akinan mucho duro ora tereno ta kaba akinan ora tin sake di gol pa ekipo. Di Real. E partido empata. Gucci di segundo ta bay encarga di haci e saki di gol. E ta mustra di bes un saki largo. Correcto. Esaki e largo, alto, buscando Fabio, Fabio ta cabeza. Sanchez un bia mas, e bala ta cay nan pa Nathan, Nathan ta domina, e ta perde bala aki nan ora tin infraccion corectamente. Si, si. E por ta hasta di karchi no Ryan? Si, pero mi ta kere aki nan refri ta mira ke no tabata intencional. Mi ta kere esey ta e cos, pero danki Dios Alexander Piar tambe a lanta mesora. Si. Tiro liber net den circulo central, Anthony ta bes esaki numero 22. Papel di 22, bo sa con adobe ta sinti falta den den team di Vespo, e guy Marlon. Esun spañó. Si. Sigur sigur. E guy ki tabata tremendo hungadó mes mes. E bal den poder di Piar ta dominá tin Blanca ta un gele pa su ruman homber drentando den e area bringando e ta dominé no muchu bon e ta kai serka Rowel Rowel Frans e ta un kambia bala e tin Kurt di riba dje saliendo mas dilanti no muchu bon awor e bal ta kai te serka Martijn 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 ta bin ku un tiro no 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 pasó nada. Martijn bo tin ku wak e bon. Saki di gol. So Martijn tin gol na marká for di e distansia ei. Pero Buchi Frans, bo tin ku tene kidou kuné tambe, no ta kualke kiper esei. E bal den poder di Chando, Piar, e kapitan, e ta dal duru dilanti buskando kinan ta Rimon, Rimon ta dominá. E tin un hugador, e ta duna bèk pa Chando, tokando e bal den parti di medio kampo, kòrtiku pa Martijn, Martijn, atenshon, e tin mas bien mas ta banda pa Clara, Clara tin un hugador riba dje, ta tumb'el, nada no a pasa. Santiago ta dale duru dilanti buscando kinan ta e hungador Nathan. E ta duna un sombrero bunita saliendo pase largu ora cu e defensa tin capia. Come on. Bringando e bala, saliendo ke bay Nathan. E ta duna el bon parti a Cecilia. Arton Cecilia ta busca bay Yanga, pero Yanga ta bisa mi amigo Jackie no. Ke bay ora cu tin un infraccion comete. Parece Deon tambe Martijn tambe tin un sla, ma shora. Sla y e man na zijna ke koe ta indica? Di sa diferencia cansancio. Si, como? Pero mi ta kere ne des prome ke un gade tambe el a move hopi, ke mi ta tin ku kore aki aya aki aya, awor aki ta momento di recupera. E bal tabata bay wòrdu kobra pa Anthony, no, e ta bek. E ta un e kòrtiku pa Saintje. El a kambia di su plan. E ta dun Saintje ta bira mas na banda buskando kinan ta Clara. Atenshon! E por bin ku un tiro. E ta kita bai laga Auliana. E ta un e kòrtiku bèk pa su kapitan. Do e tin e bala den su poder. No muchu duru pero Santiago ta pasa yama danki. E ta duna na Nathan. Nathan tin e bala dilanti pero defensa Anthony ta trese salbashon. E bala ta wòrdu saká largu estilo di Modric pero e ta kai bon. Pa Saintje, Saintje, e tin Oliana riba dje, Oliana ta logra kite bala, bon fecheto den awor, atenshon, e por ta di peligro, un kontragolpe, Arton Sicilia ta dale bon, pero e portero ta sali! Trese salvashon, pero e peligro no a kaba, awor ta Rowel Frans ke bala, Rowel, e ta kita bai, e ta lag'e pa Fabio, Fabio ta mas patras, no tin niun alma einan di Real Rincon. Martijn, Martijn un pase largo akinan, buscando akinan ta Piar, bala ta bounce, bringando akinan, infraccion, Piar cu e blanca tene den garganta. Na kraag. Ora cu tin un jugador na suelo aki, Martijn. Martijn, si. Entonces ei bo tin ku wak bon. Awor ei, lokual ku mi ta gosa di ekipo di Real Rincon e manera ku nan ta switch riba vèlt. Ayrton ta sak den bolante, despues awor ei, n'e momento ku nan a switch pone Ayrton ku Fabio den delantero ta manera ku full ekipo di Real Rincon ta komprondé awor nos tin ku bai buska e pase largo. Pasobra awor nos tin dos bibib den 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 frontera di nos ata den nos frontera di nos atake i nos ta bai buska nan. Bo ta mira mesora e peliger di kere pase di Ayrton awor un tiki Bo bisa muchu, mi sa, muchu duro of e ta tin ku bai mas duro di tal forma ku Fabio por a bai piké na liña. Pasobra e speed ku Fabio ta ta bai, e lo a yeg'é. E portero a yega bon pa kòrta e hungada. El a lesa, e lesa hungada bon. Eksakto. Ami a ferwagt e drumi ku e ku man si. Mi tambe. Pa trese trankilidat. Por ta, no kere shusha su uniforme, no e tin di bòlta. Mientrastanto ku Martijn ta bèk riba pia. Mitar e team di Vespa ta probecha dal un di awe. E ta bira un Sí, tiro liber pa Real. Buchi ta bes esaki. E ta dun'é na Wewe. Wewe ke bal den su poder buskando un kompañero. E ta un ke kòrtiku kinan pa Da Silva. Keilen. Keilen ke bala. E ta bai bèk pa Wewe Martes. Wewe pa su portero Buchi. Buchi pa Keilen. Tokando e bala, e ta risibé. Buskando un kompañero. E ta dale pa Oliana mas a mei su so. E ta drai. Pas'el akinan pa Nathan. Nathan domina e kòrtiku mas na banda. Bon tokando awor ta ekipo di Real Rincon. Oliana ke bala den su poder. E ta logra tene tòk den tereno. E ta lep patras pa Wewe. Wewe pa Arton Cecilia. Hungando kasi bo bisa un laste man awe. E ta na Keilen. Keilen. Da Silva. E ta nele pa Robert. Robert Frans back pa Da Silva. Da Silva den un plan de atake. Ta dale dilanti buskando kinan ta Nathan. Pero bala ta wòrdu bon kòrtá kinan pa Drent. Drent pa Kurtley. Kurtley pa su portero Marnix. Ta dale dur dilanti kabesá. Dominá. Bon kabesá mas pa Santiago. Bala ta bounce. E ta wòrdu dominá kinan pa Oliana. E ta kita bunita bai laga Rimon. Rimon ta pas Rimon e ta duna na Sicilia. Arton Sicilia ta bai bala largo kinan. Bala ta bounce. Sali na ria final lo tin saki di gol pa ekipo di Vespo. Nos ta hungando 39 minuut. Bala saka mesora pa e portero. E duna na Anthony. Anthony ta dale mas dilanti buscando na Drent. Drent ta cambia completo buscando ta Rimon. Rimon tin Kelly riba dje. E tin Blanken tambe. E tin e bala ketu bai. Ta kita bai laga Da Silva. Pero Da Silva ta e dunga ele bon mas patras. Awor Cortico. Atencion. E por bini di peliger. E tiro ta bin mi amigo. Woo! Ambo. E Anto bala bo ta ta bounce kai saka Drent. Drent tin pia buscando kinan ta Clara. Clara rechasa pa Santiago. Duru te dilanti. E bon Yanga ta bira. E ta lag'e pa Martijn. Martijn, e ta slip pero ta keda ke bala tok den su poder. E ta lope di mas dilanti buscando kinan ta Clara. Cabeza bon pa Wever pa trece salvacion. E done na Santiago. Santiago ta le mas dilanti. Awo ta Nathan. Nathan brincando e bala e ta perde el kinan ke ekipo di Vespo. E bala ta bin resulta te den pianan di Santiago ku ta done na Todey. Todey pa Nathan. Nathan ke bala. Nathan ta dale mas dilanti, corta kinan pa Senchi, pero meta pas recibi un dos pa bo bisa. Tocando ke Dubai ta ekipo di Real Rincon. Tocando e bala, cambiando e wega completo ta Arson Cecilia pa Cedric Blanken. Blanken ke bala. Cedric Blanken. E ta dunga e mas ma pa Oliana. Mas, Oliana dunga e mas dilanti na Fabio. Back pa Oliana. Atencion, e ta bin ku tiro. No, e ta bela bala bon pa Arson Cecilia. E pa bila di peliger. Atencion, e tiro ta bin! Parse Senchi a insula duro kinan. Sí, mi ta mira e tene su cara. Mi mes no por mira awor ei ku ta e bala dale of ta ku ta man. No, te, of te pia mes anto te dici tene cara pa eigenlijk p'e doló. E bon ta ku nos tin monitor akinan ku nos por wak e manera djaserka, manera ta einan nos ta. Sa si Boris por nos replay. Kinan bo ta mira e toke. Bon atake, sin gaña. E ta No, e Ayrton pia. su curpa. E curpa di Ayrton ta dale. E ta bira tiro di skina. Pensando ku Senchi tin ku bandoná tereno. Atenshon! Nos ta hungando 42 minuut. Oliana, e ta bin ku e kruse. Kabesa akinan pa Keilen, pero na banda. Sake di gol. 0-0 partido. 0-0 partido. Saki di gol pa Vespo. Marnix ta hasi mesora. E ta dunele na Anthony. Anthony ku un pase largo dilanti. Bala ta bounce, ta kai saka piar. E tin un Rowley riba dje ta buska modo di duna un sombré. E no ta logra. E bala den poder di Frans. Ora ku Frans ta hinka pier un sake di banda pa ekipo di Vespo. E ta saka mesora largu, kabesa pa Blanken. Mas meimei dje tereno, ora ku Oliana den kapia ta kite dune na Fabio. Fabio den a kareda kinan. Atenshon, e Domingue Cruz, e Cruz ta bin, portero ta sali ta koe tene den su gobe. Portero ta trese salbashon, e ta perde haltu mesora, buskando un kontragolpe, kabesá, ui! Ora ku Anthony ta keda ke bala, sa sake na banda, si Santiago a kai mal akinan. Exacto. No, pero mi ta kere nan e parti di Rimon ku Santiago ku nan a dal den otro. Mi ta kere Rimon ta esun ku a sali ku mas doló for di esaki. Nan bo ta mira un gada di FIFA Fair Play bun e aplauso ta bin di algun hende. Kere tuma e momento pa manda dos saludo pa dos damas, un na Rincon. No, si, un na Rincon di ekipo Kòrá ku ta Helwig Today. Helwig di ku mi Ryan, si bo sa di muzik kede ketu ta tumba nos ta bezig ta toka den stadion aki, ta tumba. Òf tambe ta papia ku e loko asiki? Tumba sigur e ta. E bala den poder di Piare ta perde el ekinan ku Blanca no ora ku tin. Anto esei ta e dama di team Kòrá, Helvi Todei. Nos ta manda un saludo tambe pa e dama di team Blou aya na Aruba, Josie, ku a bisa e ta on. El a manda message bisa mi ta on. Ah, nè bisa e lo bisa e ta tende soke ora no. Aya ta ta soka. E bala den poder di Nathan ta dale duro dilanti pa Arton Cecilia ta borde di peliger. No, ta penal si, tiro No, libre ta. net pafó. Si. Pero, Liber. n'e posishon tambe koka un penalti, depende Si. ken tin tras e bali. So normalmente Fabio ta Oh, Fabio. tremendo, Arton Ayrton. mes. Nee, mi tambe ta bisa esei tambe, pasobra ta ultimo un ku ta koreta to. No, pero mi ta kere einan sigui tin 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 free kick y tin anan gewoon kore awor mi ta kere no ta haña nada mes wak kore y den hungada di kore den moveshon di kore Anthony no ni saka pia gewoon den moveshon di kore kore muchu serka di Ayrton te kua ku e ta laga Ayrton strompeká kai pero no ta un gada ku el a saka pia pusha hasi nada gewoon den moveshon natural di hungadó Pasobra Anto mi nan ta seta den e driehoek si. Sí, Nan pero mi splika. ta kere einan e moveshon natural di hungadó ta pone ku e refri tambe ta mira ke no a saka, e no ta ta un algu, un intenshon mes pa eigenlijk, pasobra eigenlijk e bala ta ta kitando bai fo'i gol tambe, ke men e bala ta ta bai bai links, ke men eigenlijk mi ta kere persiguí un momento. Atenshon, Arton Cecilia tras e bala. Tin Fabio tambe. E tiro ta bin net patras dje lata e bala ta ba. Anto ri nada no ta pasa. Sí, mi ta kere e ta wak gewoon e natu e e e moveshon natural di un gada ku ta pone awaki ku eigenlijk bo ta mira ku ta un tiro liber pero no tin no no ta bira karchi. Atrobe por ta regla esei ta refri so bo bisa por ta regla ta bisa asta ku e hungadó no hasié pa malu debí ku Ayrton ta ta bayendo por ta bisa ta ta un karchi tòg. Kualke refri tin ku splika esei nos si splika esei na nos despues. E bala saka pa Mark Cecilia ta saka e largu haltu Kabesa pa Papo. E bala ta kai serka Piar. Chando ta dale mas meimei pa Martijn. Martijn ta un gele bon dilanti tokando pero Santiago ta hinka pia i mand'e por tala pa portero Buchi. Buchi ta dale dur dilanti kabesa pa Chando bala ta bounce. E ta kai serka Nathan. Nathan ta domina e ta hungador riba dje e ta wòrdu pèrdí kinan bon ku Martijn. Martijn no plan di atake. E duna na Clara. Clara ke bala. E ta drentando den área penal. Atenshon, ke ta hasi? E ta bòlta bala buskando Piar pero bon akinan. Salbashon defensivo. Papia dje defensanan tambe. Ora ke bala ta duru dilanti buskando kinan ta Fabio. Fabio. Fabio ke bala. Ta drenta den área penal. E ta bin patras pa Arton Cecilia. Ta un e kòrtiku. Arton Cecilia riba su pia. E tiro ta bin. Portero! Portero cu su pia ta trece salvacion. Ey, nan a canta e gol caba como conociendo Ayrton. Pero mi ke sa de blue song. Sí, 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 el a bo. Sí, ki daba gana we. No, pero awor e tiro berdad, e tiro straight riba keeper esey no a trece peliger pa e keeper. Bon saca si, kwen con cu bay bin, bon actuacion di e portero Manex Cecilia nan pa trece salvacion. E bala kinan den poder di Piare, pero kinan rechasa pa Da Silva. E bal resulta. Segun mi Keilen ta kore ku un, m'a mira ku un pampel den su saku patras, ke ta bisa pèrmit. Bo mester pidi pèrmit awe pa bo pasa pas'é. Anto segun mi yun a do un pidi pèrmit ke nan ta pasa. Si nan pas'é ta kore nan nan, esei tambe tin. Tremendo aktuashon dje defensa Da Silva. E bal a saka pa Piar, e duna na Trent. Trent tin robo riba dje, e ta duna Cruz ta bin e ta dale den Blanca ta bira un sake di banda pa ekipo di Vespo. Riba nan banda drechi. E bala saka buskando kinan piar pa piar, e bala ta kai nan Sekoliano, e bala ta kai den poder di Drent. Drent aki ta kai, pero ref ta bisa mi ruman nada no a pasa. Kurt di piar, e ta bin ku un kruse, Sentje ta drenta! E bala den laira, yu hende, ora ku Uy, ay, ay! Rimon. Rimon su bisa ta hopi bon riba e bala hoy. El a sigui wak e. Sí. Sí, tiro di skina. Saludo pa Paso nos. el a sali djatras kore yega e bala, skòp e dale di un hungador di Real, promé ku un hungador di Real nan mes por reakshoná. Tiro di skina ta bai wòrdu kobrá pa Chando. Piar, e kruse ta bin altu, kabesas! Santiago ta trese salvashon. Saludo pa nos kolega Sam ku ta ei bèk aun. E bala saka mesora pa Clara ta saka e dur dilanti buskando einan ta drenta bala ta bounce e ta kai saka Rimon Rimon ta domina den e area penal Santiago e ta Senchi ta bin ku un kruse. Kruse esei ta ta sigui oto? Kruse tiru. E ta un kombinashon di dos esei ta un kombi. El a yega seka te saka ni Pepe na isi. A ver si Pepe ta bisti su paña di Vespa si ta su paña di Vespa ba. E di awe no. Ta ke bisti Vespa pa e keda sin drenta kas. E bal na poder di Buchi. E dal e largu dilanti buskando kinan Jamrick Santiago. Jamrick Santiago tin klara ora ta drenta kinan. Sí, Aki esaki nan ta ta pushá, e ta frik'é ke ta. Mi ta komprendé ku bo ta diskutí mes. Pampo a pusha Jamrick den den lomba. E bal na poder di Arton Cecilia tokando e bal no muchu bon pasobra e bal ta kai awor serka Clara. Clara ke bal na su poder e ta perdele ku Nathan. Nathan e ta rekuperá la bèk despues su mal pase dunga el pa Oliana. Oliana e bai kna e bal ta mal pase atrobe. E hungadó ta na suelo pero nan ta sigui disidi hunga tòg. Chando ba, chando ke bala. E ta kambia la completo kinan pa su ruman. Esaki ta e otro piar. Ta loke bala tereno? Si. E tine te inda. E ta toke pa e otro piar. Piar pa piar. Saliendo awor ekipo di Vespa. Nan ta buska modo di dal nos cameraman cual Sam man bo. Sam bibu. Bo sa ki mi ta haña kro. Sam ta kore bai laga e camera nan lugar di protege. Ay no. Sam ban serio ke ku nan hasi Sam. Saki di banda pa ekipo di Vespo. Anthony ta bai sake. Bo por bisa nos a yega 45 minuut. Ta, nos a pone ya caba 5 minuut extra aki. E bala saca, te den area penal, cabeza aki nan pa piar ora cu tin saque di gol. Sta un pampu te un momento cabe bala bera si. 45 minuut ya a pasa. Nos ta 5 minuut extra ahí. Esaki ta pa bolta e shirt. Sí, esei. Esei tambe tuma sigur un dos pa tres minuut nei. Pampu me kai drumi bon ratu. Final dje partido y nos ta pasa palabra pa Ryan ku ta bai duna un resumen chikitu kortiku di kiko a pasa den e prome 45 minuutnan. E prome 45 minuut a sigui sigur sigur nos tin ku bisa ku ta ta un tremendo partido. Mi ta kere e pueblo di Boneiru ta haña lokual ku el a pidi p'e. El a pidi pa un bon partido y Real Rincon y Vespo a sali casa be pa duna e pueblo di Boneiru un bon partido. Mi ta kere fanaticonan di futbol por ta contento di mira un tremendo partido asina ke awe. Un partido basta riba nivel, mi ta kere ora bo bai conte mes e no ta mucho leu for di cincuenta cincuenta, cu oportunidadnan crea pa ambos ekipo, locual cu ta falta ta e definicion pa asina ki por a ta awaki Vespo por ta ta tin un, por ta Real ta tin un, pero n'e momentonan aki nos ta bay sosega cu e partido sero sero, sero pa ekipo di Vespo, naturalmente sero pa ekipo di Real, y awor aki tur cos ta bay den man di e entrenadornan, e entrenadornan awe sigur sigur tin un trabou, nan tin cu bay dicidi kico ta bay sosode den di nos mitar aki, con nan ta bay plania pa trece un cambio, pasobra mester bay bin cambio den e wega di tanto Vespo cu Real Rincon cu nan ke bay ke tres punto na we. Of bo ta bisa nan ta ekiponan di bario, nan ta ruman y nan ta haci coy ruman. Pero conociendo e dos e dos ekiponan aki, nan por ta weliswaar di mesun bario, pero ruman nan ta, esey ta sigur. Nos ta ey bek un rato aki pa e di dos mitar di Vespo contra Real Rincon. I nos ta ei, nos ta ei bek pa e di dos 45 minuut ku ta bai tuma lugá entre ekipo di Vespo enfrentando ekipo di Real Rincon. Manera mi kolega Ryan a bisa, awor aki Vespo ta bai tira pa playa i mientrastanto ku Real Rincon ta bai tira pa kos bon so bo bisa, pa mashin popcorn. Abo mester sa, nan a bolto, esei si. Na bolto y tin cambio tambe pasobra nos ta mira cu e otro Clara a subi, e otro Clara a subi y si mi no ta erra ta lugar di Rimon. Bala cuminsa lora aki den stadion na Rincon. Yanga ke bala ta dun'el na su portero Marnix, Marnix Cecilia, ketu bai cu su uniform un tiki estilo unico awenochi. E bala largu, toká kòrtiku bon ki taba blankan pero ki nan chando ta ñebala. E tin e bala suba derun e kòrtiku pa su ruman. E ta saliendo pero no Oliana ta kita e bala saliendo mas patras tokando ora ku tin infrakshon kometé pa ekipo di Vespo. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Tras e bala nos a mira ta Oliana den e teritorio di ekipo di Vespo. Atenshon! Silva, e ta risibi e bala duna na Todey. Todey, den sirkulo sentral, avansando, drentando riba e teritorio di ekipo di Vespo, bek pa su kompañero Silva, da Silva, Kayden, Oliana, Oliana ke bala den su poder, tin Todey huntu den e kòrtiku, e ta risibi di sa kara buskando kompañero, e ta bia kompleto pa Santiago, ora ku Pampa ta, no, Pampa no ta logra, e bala ta kai serka Santiago, e krusa ta bin lastra, swing! Nada no a pasa akinan. Otro mas ayanan ku ta repe bala. Infrakshon kometé. Esei ta un gado ku ami bo bo ta pens'é karchi no karchi pero si e e no. Pasobra einan Blanken tabata ta hopi lat. Si, el a pa komo el a repe bala tambe. Repe bala ku e hungadó. Laga nos mira ku ta ta e hungador pierde na suelo, no? Es un Sí. Numero 5 esei ta, no? E ta ketu bai ta wardando asistencia. Mester tanto ke publico nan ta bai bek pa sinta mira e partido. Es un beki, e muziek ta kuminsa zona. Tremendo ambiente sigur pa djadumingu aki den stadion. Mester tanto tambe nan manda Robert Frans bai kalentá. Ekipo di Vespo a bin ku full ambiente. Sí. Ta gosa nan si. Esei ta semper si. Semper nan ta bin, nan ta toka. Un bes mas den ta tribuna ei. Pero nan ta toka ora tin ku e toka pasobra mi a sinti toka mi a sinti falta di dekamento kontra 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 Flamingo of nan ta tei. E no ta kompleto. Bo a komprende ki mi ke men? Sí, sí. E dia ei bèrdat e wega un bataya ei. Saludo pa tur esnan ku ta skucha nos via di Bos di Boneiru riba bo plataforma. Bo ta skucha na radio, bo por wak riba YouTube. E bala di oro saká pa Anthony, Anthony ta saka e bala largu haltu, buska kabesa pa Wewe, rechasá, rechasá mas dilanti, Kòrtiku dominá bon pa Martijn, Martijn ta abri bala, ta dal den Todey, Todey ta tok'é mas dilanti, awor saliendo awor bèk ta ekipo di Vespo ketu bai den un plan di atake, nan tin e bala den poder, Drent, Drent ta bele pa Senchi pero muchu duru, Senchi ta logra den bala tereno si, e ta dal dilanti pero niun hende, klara ke bala. Esun djesun ta pampu, anto esun otro djesdoi ta? Bencho. Bencho. Awel kla. Pa nos tin dos klara riba tereno, pampu ku bencho. Pero aya banda e hungador ta pasa perde bala. Piar, atenshon, Piar, e dumin ke kruse, e kruse! E ta wòrdu bon defendé akinan pa Oliana. Tiro di skina pa ekipo di Vespo! Awor bo ta bin di un counter attack. Pasobra bo haña e bala a base di un counter. Cruza e bala. Mesora. Bo bo ta tin pampu plus bencho den dieseis caba. Mientras tanto e ruman Clara nan ta warda. Yara drumi un rato ei. Tiro di skina. E bala saka kortiku. Yun hende nan riba Kurt. Di Kurt di piar. E dumin ke kruse. E ta dale den Fabio. E mes ta rekupera e bek. E ta duna ele mas patras pa Anthony. Anthony pa Yanga. Yanga su so. E ta isa kara. Dale mas dilanti bon buscando kinan ta Martijn. Martijn tin tot ei ora cu tin un infraccion comete. Tiro liber. Saludo pa mi brother. Mi ta bisa e nomber pasobra no sa cu ta keke. Saludo pa mi brother Randy Winkler. Mi a comand'é ke ta riba Boneiru bek. Si, no sa no sa salu nada, no sinti nada. Nada, nada. E 62 aña pasa mane nada. Triston. E atencion, Martijn ta bin cu un cruce bon, pero bala ta mucho duro. Ta bira un saque di gol pa equipo di Real Rincon. Saque di gol pa equipo di Real Rincon. Buchi ta bay haci esaki. E partido empata keto bay 0-0. 50 minuut nos ta hungando. Mientras tanto cu musica cuminsa zona den tribuna ya. E bala mas dilanti den poder di Cedric Blanken. Cedric Blanken ke bala, e toke no. E bala ketu bai kuné den su poder, e ta den tereno. Blanken, e dunke mas mei pa Fabio. Fabio patras, hungando pa Oliana. Oliana ta kita bai laga un, ora ta kita efe Drent. Hinkando pia, drentando mes. Atenshon, Arthur ta bin ke tiro! Gol! Gol! Gol di Real Rincon! Na di 51 minuut, Arton ta sorprende portero ku un misil. Bon tiro aki na Ryan. Kiko? Para ketu, mi mira e koe mes. Ora ma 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 mira sali, ma mira den net. Wel, danki Dios nos tin nos pantaya tambe ki nan bo mira Si mi no replay. tin era, wak pa mi pia links. Si mi no tin era. Ora ku tur hende ta wak e vrikek. Mambo. Pia links no, mane mi bisa ei. Ma pa kue? Bo ta imagina bo si bo tin ku defende hòmber aki riba, mane mi ta bisa hoy, defende Fabio riba su links. Pero un Ayrton, riba kua pia bo ta bai defende? Bo ta defende dos hungador riba su dos pia. Gol, gol, gol! Bo defende riba e links, e tin ku rèks. Bo defende riba e rèks, e tin ku links. Gol aki na stadion ora ku Cedric Blanken ta riba na tereno no pa Robert Frank subi. Esaki si ta straya mi un tiki. Kende wak kon e moveshon ta bai ta ora e riba tereno. Ora mi ta kere Robert na e mei anto Kaylen ta bai links? Si, si, si. Ma mi reka paso Robert un ta bai un ariba e liña ei. E ta, ey, e ta sali lenga for back despues di dies minuut. Kore ku ken? Kore ku ken, si. Cambio, Robert, e vetarísimo Robert ta subi. Bala ta bai sigui lora, Vespo ta tras un score di un pa nada. Na 51 minuut, Yanga ke bala den su berde ta dale mas memey pa Martijn, e numero 21 di ekipo di Vespo. Abriendo e bala. Saludo pa Cedric Blanke no. Cabeza, e bala ta bounce sali na banda ora di un saque di banda pa ekipo di Real. Awor e bala den poder di Rowell. Rowell ta bira mas memey. Trenta sinta riba e bala. E ta kai pa Arton Sicilia. E ta toca ele mas na banda. Buscando kinan ta Fabio. Fabio ta bin cu un cruce violento. E bala ta kai ñun hende! Ora cu Jamel ta drenta. Pero e nai tin sencho. Yanga ta ricibi e bala. E ta toke, no, e ta dal avansando. E ta dal un tiki mas dilanti buscando kinan ta Clara. Esaki ta Pampo. Pampo Clara. E ta kita bai y nan bela cu Totei. No, Totei ta bisa mi amigo por aki no. Por aki no. E ta dal e bala mas patras pa su portero. Frans, Frans pa Frans, pasobra esei ta Buchi pa Robert, Robert pa Santiago, Santiago ta pone bek pa Robert, Robert pa Wewe, Wewe Martes, ku awe a abri su kabei nan bek hombre, el a tene no ta riba veld no bisa ku Wewe tin kabei sera, wel awe el a bira bek. E bala den poder di Buchi, el a kambi'el, awor aki ta Arton Cecilia, e ta pasa un pase largo akinan buskando ta E hungador Fabio, Fabio, Fabio yega na liña, e tin hungador Kurt di pia riba dje, e dun bin un kruse, e duna Oliana, Oliana ta bia mas mei bon, buskando kinan ta Arton Cecilia, pero Drent ta pasa kita e bala. Drent ta dale mas dilanti, buskando kinan bon, Chando, Chando ku un pase peligroso, e ta basile pa Clara, Clara ta bele pa su otro ruman Clara, esaki ta e hungador Pampo! Ora ku Santiago ta yega ta wèg do bal, te den kura di porko. E bala no ke tende se ke Pampo weh. Si. Pampo ta konta yen storia pero e bala no ke tende no. Si, n'e momento einan bo a mira ku Chocho a dal. Hamstring tene. Mesora nan a pone Edsel, Papo Marta kalentá. I nan ta bisa Papo rápido pasobra e no por mas. Pampo ta prome wega tambe ta bin hunga e campeonato aki ku Real no? Su prome wega. Sí, sí, sí. Yes, e ta bai wordo mará awor aki anto. E No, e lo hunga kaba den di mes nan a mara kaba for di e torneonan prome no. Di sun di kopa e? Sí, kopa. Ah, ok. Ok. Nan ta bezig ta atende ku. Pero Papo antes ta mucha anterior, awor aki ta mucha rincon. Sama bira di Noord Saliña. Gaña. Ta p'esei e teha bay nan geel asina no. Sí, no. Di Noord Saliña bo ta mir'é. Saludo pa Sama amo. De Noord Saliña of ora Real Rincon ta hunga. T'e unico man, t'e unico, t'e unico caminda ku bo ta mira. Ora Barcelona gana tambe. E ta, e ta sali fei cueva? E ta sali fei cueva. Sam, saludo pa Sam. Saludo pa elena di Popcorn tambe. E partido 1-0, nos jugando ya caba aquí. Mira que jinga laga jinga, 55. Nos dando cu Todei ta riba pia ta abandona tereno, pero toch e cambio ta bay bini, mi ta comprende. No ta bay sigui mas. Aki nan bo tin ku wak bencho bon. Atenshon! Ben, e ta bin cruza ta bin, portero ta sali, nan ta dal mes un otro, nan ta dal den otro. E bala ta kai den pia di Kurtley. E ta bin ke cruza un bia mas, buscando un compañero den area, su ruman, e ta bin un chalaca, bala ta bounce y nan den man dje portero Buchi ta trece trankilidad. E ta buta e bala abou. E ta sakia kortiku pa Sicilia. Ta dale largu dilanti. Muchu duru. E bala ta bons. Ora ku Anthony ta djis peña e bala, anto ta ke bai na man dje portero. Sumamente peligroso. Si, si, hopi. Pasobra si el a kai mal e kibri fo. Bo a komprende? E bala na poder di Sanchez. Sanchez pa Yanga. Leonard Yanga. Ta dale bala duru dilanti. Buscando kinan ta Pampu, pero cabeza kinan pa Frans. Domina. Or si, corectamente Pampu, corectamente. Joffrey mi a mira e te akinan. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Den nan parti. Mira e cambio. Mina Jojo Rutger Today ta ba tereno y ta subi Edsel Papa Papo Marta. Number 25 den lomba. E bala ta saca pa Robert Frans, e dunga riba su portero, Frans pa Frans. Esaki ta Robert, e den den su poder. Avansando, e tin saca, buscando un compañero, dale duro, largo dilanti, buscando kinan ta Hector Frans. Robert Frans, pero ta bounce cay pa Arton. Bringando kinan. Bo opinion, Ryan, ki abo ta mira einan? No, no, tiro liber ta. Ok. E ta tiro liber. Ta mesun kos, bo sa ki ta pasa n'e momentonan ku e defensa ta ta bai, e ta bai yega e bala promé. Lokual ku Ayrton a hasi ta sabí ta dale un push chikitu dis pa kit'é fo'i balans. Anto el a kai malu riba su rudia. Sí. E tin e rudia, e rudia ta, e rudia ta bai bin, eh? E rudia ta bai bin? Sí. Di biahe? E rudia ta bai bin. E rudia di Anthony, un dia tei, un dia n'tei. Yesus ei. Pero n'e momento ke tei tambe, bo ta mira e doló ke tin. Tu cosa con Brian ta kita uniform pa wak. Mi ta imagina mi con dolor lo tin awey. Sí, mi ta kere, mi no ta mira hende kuminsá warm up mes riba e for di e banki di Vespo, pero mi ta kere ta algu nan mester kuminsá pensa riba dje sí. Mientras tanto ku Rode Keizer subi tereno aki no, e ta farfelu. Mi ta kere e rodia ta algu ku ta tin Anthony pa basta un par di tempu strobá tambe di hunga futbòl ke men. Mi ta kontentu i nos tur mi ta kere komo fanátikonan di futbòl ta kontentu ku e ta e bèk, pero na momento ku algu asina aki e ta duna bo miedu amo. Sí, el a wanta un rato un ai tòg tera ke kuminsá fluit wega. Asina mes e ta ta na ke banchi na rodia. Anto akinan mi ta kere mi ta mira Rashid Trinidad kuminsá warm up. Ta Rashid mi ta mira? No. Findanki. Findanki kuminsá warm up aki. Mientras tanto nan ta bisa e kaminda ainda no. Duna e oportunidat di lanta. E pie ta dobla ainda. Ah, e ta pidi nan pa lant'é awor aki. E ta bai partido un pa sero. Robert Frans a bandona tereno aki. Si, check e lista pa nos wak ken a subi na e mucha homber, e hoben. Ah, e numero nuebe. A subi John Noor y Rowell. Frans ta bate tereno y John Noor ta subi. Nos ta spera cu Anthony por sigui. E ta bezig ta hisa cara wak su entrenador aki. Pero ke ta bay cu dolor? No. Den manera ke ta cani no. E bala saca mester dando cu Vespa ta hungando cu dies hungador. E bala den poder di Bon Chando. Ole! Nan ta bisa na Brazil. Drenthe ke bala den su poder pero ta perde el ekinan cu Arton. Arton no sorry esaki ta Robert Frans. E ta duna el ekinan na Santiago. Santiago mas patras Wewe. Bek pa Santiago. E ta hunga pa su portero Buchi cu ta un tiki na careda. Pero e ta logra tene bala tog. Awor abriendo completo pa e hungador Keylan Da Silva. Mas dilanti awor Papu ta mand'el awor bal ta kai den pia di Arton Sicilia ta dale duru buscando un compañero bon rechasa cabeza un bia mas awor den pia di Papo Papo esai ta clara donde na Chando Chando e capitan bisando un compañero ta dale cortico lastra y bon ora cu Papo otro Papo Marta ta kita bala tocando awor ta kibo di Real con e parti defensivo Wewe ta perde bala aki nan cu e hungador Alexander Alexander pa pia awor no esai ta piar otro man si otro un piar Tres piar tin, esei ta un piar. Gilbert! Esaki ta Gilbert Piar ta perde bala. Esei ta wum pum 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 piar. Bo comprende ki mi ke menta? Si, si. Amo ki ta yega trabou mi ta dren pan, segun mi cuarto pa shete. Si, si. Si, tin ku put'é prome ke drenta trabou. Mayoria bia mi sa pasa riba kaya. E tin ku put'é koisona prome ke yega trabou. E bala saca mesora Oliana ta ricibié, awor e ta cay den otro pia di Clara. Clara ta bay mas patras. Esaki si ta Alexander Piar, e ta bin cu un cruce facil den man dje portero Buchi. E bala ta wordo buta abao mesora. Santiago, mester tanto cu Anthony ta prepara pa subi bek riba tereno. Frans, e ta dale mas durante, esaki ta Robert Frans duna Oliana, Oliana ta brel bon pa Fabio, e ta di peliger, e di shono, si e cruce bin bon Honor ta anota, e cruce ta bin pero mas un tiro! No! No! No pasó nada! Ora cu Curtly Pierre tambe ta bay suela aki, Anthony a subi ta cokecha anto Curtly ta na suela. Nos ta ei. Bibi directo. Esaki ta bira un sake di banda na favor di ekipo di Real Rincon. Tremendo musica, awor si ta ta tumba, awor si ta ta tumba. Ta tumba, ba tende Elvis? Si, si ta ta Na mi gaña broma mi di mi sa, koe koe kabi toka wei un tumba koe ta ta. Nai un chape den pero tumba ta asi. Pero bala cambia mesora pa Papu, bon domina pero ta kai tok se carton Sicilia, ta toka el ekinan pa Santiago, Santiago ta con bunita pero Noor no a comprende un gana. Saki di golpe ekipo di Vespo. Anthony no por sigui mas no. E e no sa replay di otro wega aki. E bala saca mesora awor ta Yanga. Yanga ta nene na e Sencha. Sencha kiba di Vespa ta perde ta gana bek. Awor ta Santiago ta ricibi ta duna bek na Nathan. Nathan, Nathan avanzando. Nathan, Nathan ke bala toca pa Noor. Noor ta domina e bala ta kita kai su so saliendo awor den plan di atake di ekipo di Vespa medio di Martijn. Martijn pa Pampo. Pampo, Clara, Clara den plan di atake, atenshon, e ta drenta pa su pia, e ta kita bai, e ta bai laga un, bai laga dos, ora ku Oliana ta bisa ele, muchacho por aki no, por aki no. Mi ta bisa bo Oliana ta un vets ku motor di mane un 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 komo sa un V V12, motor di Lamborghini den koe. Saki riba anda pa ekipo di Vespo, Senchi ta bisa esaki, e ta duna ele na Drent, Drent ta le mas patras. Pero no muchu bon pasobra ta kai serka a Noord. Noord ta bai buska moda di kita bai laga Yanga pero no ta logra den esaki. Saki di banda si pa Santiago, e ta dun'el na Oliana, Oliana pa Marta, Marta ta bele kinanan pa e hungador number 30 ku ta Keilen, Keilen ta avansa, e dun ku bin ku e kruse, Keilen, Keilen, e ta bin ku un kruse, awor e kruse ta bin, Keilen, Keilen, Keilen dun ku lei patras, e ta lei patras, pero Anthony e ta trese salbashon asina mes, awor si e ta bisa ku no mas. E a tarda mes. E no mas. Cambio tugu bin den ekipo Mira di. fin Danki ta prepara pa subi. Wesley bin Danki. E tiro si no di bin si. Pasobra ta foi veld. Atencion e wega ta bay sigui. Ora ke cruce ta bin haltu, cabeza portero! Ate! E defensa! Keilen! Keilen! Gol! Gol di Real Rincon! Anto tanchi pidi lo bo haña. Pidi lo bo haña. Ba pidi, bo a haña. Awor e na half time a bisa nan awe despues e wega, no nan un chèns ku Keilen pa mi entrevistá pasobra awe nos ke pone e hóbennan den spotlight. Nos, Keilen a disidí awe ke ta pone su mes den spotlight. E no ta tin mester di mi un tampoko. Gol! Gol ta kai na di 66 minuut. Ora ke kambio ta bin awor den ekipo di Vespo, manera nos a bisa feito den pan Fidan ke ta subi. E number 30 anota. Tremendo gol. Aki nan ta bini den pantaya. Keilen da Silva. Ta hasi e partido 2-0. Saliendo awor den plan di atake di ekipo di Vespo. Nan ta buska modo di korta bentaha awor aki. Nan ta tras un skor grandi, 2-0. Saliendo bon, bonita. Esaki ta piar, e ta e ta kap, e mes aki ta kai pero e ta lanta bek, e kruse ta bin, dominá akinan, bala ta kai ora ta ku drentando akinan seka, piar bin ku tiru! Un de pia sali mi no sa pero un pia sali. Robert Frans! Ken tin mas suerte ku Robert? Para ketu mucha. Amo ta polis, para bo duna bo but verbal ku tuko. Saki di banda pa ekipo di Vespo den teritorio ekipo di Real Rincon, Chando ta risibi, e tin Artondo riba dje. E ta lope, bunita, buscando ta e hungador Clara ora cu tin un hungador ta drenta, como si mi ta Keiden mes. E Mi ta a si. bisa bo na comienzo sigui Real tin un algo ora nan tunga contra Vespo nan tunga riba diesel. E ta tarda pa tra, pero ora e motor e cuminsa drai, ta drai e ta drai tambe. Na varios ocasion hasta bo ta mira cu Vespo ta sali bay dilanti mes Real ta bin pica despues. Clara ta bin cu un cruce largo, niun hende nan, pero Senchi ta bay busca modo di tene bala den tereno. E ta logra esaki tambe, ta lei mas patras pa Clara. Esaki ta Pampo Clara. E ta dunele na Martin, cu ain e ta bay den mas defensivo. Abre bala completo pa Curtly, Curtly piar. E number 4, mas dilanti, buscando ta Clara. Clara ke bala, e ta capa, e ta lei bunkieta bunita pa einan. Ni cu bo ta bibi. No, esey ta un mal comprendimento, pasobra otro no su por yam'é. Sí. Mientras tanto, ekipo di Real Rincon ganando 2-0 riba ekipo di Vespo. Sonando 6-8, drentando 6-9. Bravo arriba, bravo bom, meneer Randy de BC. Bala den poder aki di Fabio, pero Fabio no logra bala den terreno. Saque di banda ekipo di Vespo. Ora bala ta saca mesora, ta dal den Fabio. Bounce. E ta kai pa Chando, bringando e bala bai mei di dos hungador, ref ta bisa si. Tiro libre ekipo di Vespo. E bala saca mesora largo, buscando kinan ta pampa ora e bala ta kai facil den man di Buchi. Buchi cu un show, pero e bala ta kai den pia di Drenter. Drenter ke bala ora cu tin infraccion comete kinan. Tiro libre pa ekipo di Real saca mesora. Nathan ta ricibi. Nathan, e di saca buscando Santiago, pero no ta dicidi avansa bay mas memey. Abre bala completamente pa Fabio. Fabio, Fabio, si e cruza bin bon e por ta gol. E cruza bin bon e por ta gol, pero Martijn ta bisa akinan no ta bala ta pasa. Saki di banda pa ekipo di Real den teritorio di ekipo di Vespo. Botando preshon ketu bai, apesar ku ta riba skor di dos pa nada. E bala awor pa Oliana. E ta lòp un tiki mas dilanti. Cruz tin ku bin pa Keiden. Ora ta bin rechaso un gonan di Kurtley. E bala ta resultá te pafó ya. Saki di banda. Dos pa nada e partido ta. Real ariba ku skor di dos pa nada. La nos mira si ta si saki di banda mes e ta no ora tiro di skina. Pase tiro di skina. Si mane amo na bay pari den. Tiro di skina Oliana ta bay cobra esaki. Atencion Boneiru, un bon publico sigur awenochi. E cruce ta bin haltu cabeza pa Nor facil e man dje portero Marnex Sicilia. E ta kue bala e ta pere altu duru buskando kinan ta Pampu. Pampu ta duna den tereno e ta logra si pero den final e ta sali e ta bira un sake di banda pa Real Rincon. Saka mesora pa Santiago e ta duna elena Robert Frans. E ta dale mas dilanti Pampu. Pampu no, Papo. Marta. Bek pa Frans. Mas meimei, e ta toca el akinan pa Oliana. Oliana ta perde bala akinan bon. Recupera bek pa Oliana. E ta kita bai si. Infraccion comete den círculo central. Un partido bon dirigi si pa Brian. Sí, no, esaki e prome ta tin un partido, segun su ultimo partido ta ta di eigenlijk di Uruguay tambe tambe mañana el a fluit bon. E bala poder di Martijn ta dale duro dilanti, cabeza no, mi sa si el a mishi, no logra mira bon, pero no ref ta duna. Sa ki No, no a mishi, pero amo ora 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 Santiago ki bai laira no ruman, ami no comprende, e ki por a bira hunga basketball tambe. Si e ta hunga basketball e mester por dunk. E ku Senchi nan ki ta bula alto. Amo. E bala poder di Marta, Papo Marta, e ta duna na Arton Sicilia, Arton Sicilia bai Frans. Esaki ta Robo Frans, Robo Frans ta but'e pa Buchi Frans. Sí, Buchi pero riba Frans. Buchi su pia links. No, bo mi Bo ta amigo. mat'é no, ruman. Awor Kayden ta bringa pa neba Lenderino ta logra. E bala saca mesora, e ta duna el aki na na Clara. Atencion, e ta bin cu un cruce, tiro, pero leu. No pasó nada, e partido ta sigui dos pa nada. Mi wak e resultadonan di American football. Esei mi ta wak awe prome ku mi a sali kas ei. Djarason, Young Boys ta enfrenta ekipo di Independiente. Tur esaki tambe bo bañ'é sigur sigur pa bo si Boneiru pasobra ta un ranká, un ranká te final. Marta e ta kambia bala kompleto pa Fabio, e ta bringa e ta logra tene e bala den tereno tòg, e tin Curty, Curty ta buska modo di ten'é, e ta kita bala e dun'é na Marta, esa awor ta Marta. Tocando awor, bunita, saliendo awor pa mei Nathan. Nathan ta domina, e ta hisa cara bira completo, ta bele pa Santiago, ta jam na Santiago. Atencion, e ta di peliger. Santiago, Santiago, e ta bin ke cruza lastra pa atras, un defensa den capia. Portero ta ke bala la tene. Trankil. E ta perde mesora haltu duru. Cabeza pa Wewe, ta di peliger, Buchi na na carrera, pero e tene bala den su poder. Bo sa sigui American football tambe sigui? No. No, esei si no. Awel ora si mi bisa bo ku Eagles, Eagles awe a klasifiká pa Super Bowl. Para ketu. Esei don di deportenan. No, esei mi ta ta sinta wak awor net promé ku mi sali kas. Promé ku mi bin. Akinan Chando ta kita bunito Ferton. E duna el na Sentje, Sentje pa Drent. Drent ta bai mas patras pa Yanga, Eleonard Yanga. E ta duna el na Martijn. Martijn avansando, ta pasa un pase mas dilanti, buscando kinan ta Fidanki. Fidanki ta toca el bon akinan pa Piar. Esaki ta Gilbert Piar, ta bin un cruce cabeza akinan pa Frans, ta cay den pie Drent. Drent un cu tira, e ta domina e bala. Tata dushi. Robert ta rechas'é. E bala ta bounce, e ta cay pa Arton Sicilia. E ta domina el. Cunita! E ta kita bela awor ta Fabio den plan di atake. Fabio! Fabio! E goal getter di e campeonato te ainda. E ta le mas pa atras pa Arton. Arton ta lastra! No pasó nada! Yere Ayrton cu Fabio ta dunando un show aki. Ampo. Estilo Vinicius y Mbappé. No comprende. Como asistente payo na palabra, para ke tu yu? Ma bisa awe no sa entrevista e como coach. E bala di Lop, e ta dun'e mesora na. Nathan, Nathan bek pa Robert. Robert numero shete, e kapitan, e ta dale duru dilanti, bon kòrtá pa Yanga, Elionard Yanga. Awor ta Oliana ke bala, e ta pasa den mei di tres hungadó, e ta kai den Arton Cecilia, bon bek pa Oliana. Oliana, su so ke portero! Gol! Gol di Real Rincon! Real Rincon! Na di 75 minuut, Oliana ta manda e partido riba 3 pa nada. We bon nochi, we bon nochi, we bon nochi paga luz. Bandua ban kase! Sine tin mi Ay, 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 mi ta bisa bo. Esaki ta bon nochi paga luz. Bon hungada sigur, sigur, sigur. Bo por mira esei ripitishon akinan. Bon hungada sigur, sigur akinan. Anto mi telefon ta ring. Anto mi no ta ku e telefon, pero por poko mi ta sa ta Yantje no. Yantje ta yama, el a yega. E ta na kaminda pa Rincon. Bonito un galo con Tende ya, isa mana laira. Isa mana laira, sigui. Isa mana laira. Tres. Gol, gol, gol! E partido ta sigui lora kinan. Bala ta sigui lora ketu bai. Oliana ke bala en su poder. Mientras tanto ku Real a manda dos hungador bai kalentá. E bala bringando kinan. E ta bini seka Piar. Piar. E ta beba la mas patras pa Martijn. Martijn ta duna na su portero un tiki duro, pero toch e duna su poder. Marnex Sicilia, e duna na Eleonard Yanga avanzando. E tin no riba dje, mas dilanti pa Drent. Drent, e ta libe bek patras. Yanga, keda asi, si, e duna Martijn e bala, ku ta domina na su turno. Avanzando awor den plan den ta ekipo di Vespo, nan ta tras su score di Tres pa nada. Chando, Chando ku un pase largu buskando su ruman Curty Piar. Atenshon, e krus tin ku bin, e tin Keider riba dje. Ke ta hasi? E ta bela ka Keider? E ta duna e webu? No, bala ta sali na banda, ora ta bira un sake di banda. Sake di banda, saka mesora, Clara ke bala den su poder. E ta isa kara, ta dale mas dilanti, dunando na Drent. Drent ta buta el akina pa Fidanki, Fidanki ta rèk lag'é bon pa Sencha, Sencha pa Papu. Pampu, Clara, Clara ke bala, e ta cruza bala completo buscando su ruman, pero bala ta mal pase dor un saque di gol pa equipo di Real Rincon. Cambio, no? Sí. No, ainda no. Nan ta preparando, pero mi tin cu bisa awe si sin sin gaña. Mane mi ta bisa, por ta ora contra Vespo e e ta draai riba diesel, pero ora e motor awe tambe ora e motor di Ayrton a sende nos a mira un gada bunita di dje prome riba Fabio, y despues el a dicidi di corona esaki mes cu e assist riba Oliana. Un gana un tremendo wega, ke men rato rato e ta sconde, ora el sali tambe ta sali ta sali hisa buta bidin bum bam! Algo mi ta goza ketu bai te ambiente den stadion aki na Antonio Trinidad, nos stadion internacional. Si kiko ku por pasa muziek a sigui toka. Exacto. Ku nan a paga e banda si of no, el a sigui toka si. Bo a comprende mi si. Ambiente, ambiente, ambiente total. Curtis na suela, recibiendo tratamento di nan parti medico. Un cos nos por ta sigur di dje sinto nos tur por ta trankil sigui, yun portero no tin no di bòl du shirt mas. Awa ke koi bon. Awo bo tin chèns di tende no ta foi ora na pone bòl tu shirt na bòl tu su suerte. Na bòl tu. Esei tambe. Na bòl tu Ai ai suerte. ai. Kambio. Ta asina ku ta ba. Kua, mi ta rekonosé e rumannan, pero mi no por sa ke nan ta kua ta kua. Na number mi tin ku distinguí ta kua ta kua. Koprá ta subi. Sí. Koprá. Esaki ta Jadrian. Jadrian koprá ku Marnix ta Marnix subi. Eustacia. Anto ke tu bai bo ta tende ku sona ting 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 vespo, ting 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 vespo. Aña. E bala saka mesora Frans ke bala, Robert Frans den su poder e ta duna el na Nathan, Nathan ta risibi e ta drai buskando un kompañero ta mira Arton na kareda e ta duna Arton. Saliendo awor, bala ta bounce, Martijn ora purta! Ai ai ai! Pero ami no ta comprende. E portero ta wak Dion away pero kiba sali a haci? Ata Dion riba dje. E tin cu bay laga Dion prome keda para den bo gol. Por poco kinan e partido e hera. Awo bo ta mira cu Ayrton yega bala away el a kita tur dos meskel. Tanto Dion cu portero pasobra portero tambe sali bin duya di Dion y nan tin mester. E bala den portero di Martijn. Martijn ta saca duro dilanti buscando kinan te hungador Piar. Esaki ta Gilbert Piar. E ta kita bay bunita buscando un compañero. Ken e duna? E ta bay lai. No, e ta mester bay laga e bala. Awor e tin e cos ora cu infraccion. Un otro hungador mas di Real Rincon mi calenta aki. E bala saca mesora. Buchi ta ricibi den su poder. E ta bele mas na banda. Pa Martes. E ta duna el na Frans. Robert Frans. Avansando. Ora ke pase ta bin largu buscando kinan ta Fabio. Fabio, bala ta bounce facil den man dje portero. Marnex Sicilia. Marnex Sicilia. E ta dunele na Curtis. Curtis piar. E ta ranke bala duro dilanti buscando kinan ta e hungador. Ora ku tin handsbal e referee ta bisa. Handsbal. E bala saca mesora e ta cay cortico ki nan no pa Noord. Noord ta ricibi e ta bele completo no mucho bon pasobra ki nan Nathan ta pasa caba. Senchi ta yama danki. E ta duna ele na Drent. Drent ke bala avansando. Drent e tin Santiago riba dje e ta cuminga e cruce. Drent e ta crusa pero rechazo di Wewe e ta cay seca Clara. Clara ke bala esaki ta pampu Clara e ta kita bunito belaga Marta pero e ta dale den curpa di Wewe e ta cay seca Drent. Drent ke bala un bia mas. Chens pa bin un cruce. Tin Santiago riba dje, ta bin mas patras pa Sencha. Esaki ta Sencha. E rastaman di Vespo, ta bin mas patras pa Martijn. Martijn ta bala completo pa Kurtley. Kurtley Piar. Piar. Piar ta su base mas mei pa Piar. Piar pa Piar. E tiro ta bin na banda. Despues di e gol di Oliana, bo ta mira e trankilidat a zink in sek ekipo di Real Rincon. Ora bo ta papia di Oliana tambe, Oliana foi rechtsback, laatste man. Awor aki, na mi opinion, mi ta ora mi bisa na mi opinion, e mion number seis ku tin na Boneiru hungando den e posishon bolante defensivo. Mi ta kere despues di dje mi tin mi favorito ku ta na di Uruguay mes, pero sin gaña mi ta kere su edat naturalmente di Oliana tambe ta mas grandi, pero Oliana dunando un tremendo tremendo trabou den e number seis akinan defensivamente. Bo ta mira tambe e agresividat ke tonga kuné. Niun hungada e hòmber ki no ta brek. Tur hungada e hòmber ki tunga riba speed. E tin un motor V12, pero no kualke V12. E tin un motor V12 wanneer un tanki tambe riba su lomba ku ta ku ta pone ta kore box to box. Para ke tombo? E bala worde koprá, e tabata un pase largu kinan buskando Tanor. E bala ta bounce, e ta dal akinan den yanga, ora ta resultá den mancha portero Marnex Sicilia. Marnex Sicilia ta ricibi e bala. Mientras tanto cu e cambio di Real Rincon ta biniendo aki, e number diesun ta bay drenta. E bala den poder di Fidanki, e ta dale duro dilanti buscando akinan ta Gilbert Piar. E ta longa e cortico kinan bon largo buscando ta Fidanki ta buscando kinan ta Curti, Curti Piar pero e bala ta mucho duro. Bay cambia. Bo pa entrevista. Ora ku Kurt Kurt pierde na suela ei. Mi ta kere akinan chaka pero kuantu bo ta want'é tambe for di komienso riba e speed ku nan ta buta Kurt di bai ei riba e speed ku nan ta pone bai el a haña el a sinti e spir un un momento promé kaba el a sinti e kaba anto awor aki bo ta mira ke e ta e ta sklamando awor di doló Bo sa ke doló i ta sigui? Sí. Pero bo sa ke ora ta hasi mas doló? Ora bo ta na soño. Tende ki, ami ta kòrda presis, mi tabata tin bintinuebe aña i tabata ta 236 dia di e aña ei ku ta promé bia ku mi a haña djaka. Bo no ta rubidá ku ei nunka mas, ruman. Para ketu. Anto mi ta kòrda ora mi ta ta yòn, mi ruman a yega haña ku ei, mi di ta kon e hòmber ta esegerá. Pasobra un e kos no por hasi asina tantu doló. Ruman. Ora e kos ei a dal mi, no? Negi swa. Mal asina doló ma lanta foi chabou dal den dak bole ben abou bek. Ah, No, e sí, koi koi. E hopi doló ei, doló. e doló ei, ku doló djente, no, no, yo. Ni pa mi enemigunan. E bala den poder di Copra, Copra ta ricibi e bala di Sacara, mester cu Curti ta na banda ora di Vespo tin 10 hungador riba tereno. E bala abri pa Wewe mas na banda, dune na Frans, esaki ta Robert Frans. Robert Frans a bin mas meimei, esaki ta Marnix. Marnix ta dal e bala duro dilanti pa Noor, Noor na cadera, atencion, e ta di peliger. Noor, Noor ke bala, e cruce ta bin! Esaki ta un hungador cu a subi no, ki no, con yama Si. Djesun ey? Cheque pa bo. Mark Rijks. Ah, si, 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 ta Rijks, un rico. Mark. Si. E bala den poder awor aki di Eleonard Yanga. E tene den e doelgebied di Vespa, ta dale duro dilanti buscando kinan ta Clara, pero rechasa pa Wewe. E bala ta bounce, rechasa pa kinan bon, domina pa Fidanque. Fidanque un tiki slow, e ta perde le. Oye, Arton ta mete un tiro! No! No! No pasó nada. Nos ta hungando 85. Ke esaki ta, ta James? Sí. Bon, James a disidí hunga pafó awey. Ban mira ke ta bira. E bala den poder awor aki di Martijn. E ta bin loga Kurtley. E ta lema mas dilanti. Bringa aki bala, e ta perde. E bala ta saka mesora. Na mi parecer e bala ta talora. Pero si, e ta talora, korekto. Nan ta skucha bo, Ziggy. Nan ta skucha bo. E bala saka mesora pa Elior, Elionard Yanga. E duna Martijn. Martijn pa James. Awe James a disidí e ta buta na un banda, e ta hunga futbòl un poko. E ta duna el na Yanga. Yanga pa Clara. Esaki ta Papu Clara. E ta bela kompleto buskando kinan ta James. Djo laki no kue ku man. Ah, sela kue ku pia si. Atenshon. E dumi ke kruse. James. James. E ta buska di saki hungador. E ta le mas patras. Bunita. No muchu bon, pero e ta kai tok mas pa Alexander. Alexander ta perde el kinan ku Arton Sicilia. Ora ta drenta e ta kita e bala tok. Bringando e bala Arton Sicilia. E ta pusha hungador. Nada no a pasa. Referee ta bisa. Awor ta Fabio, Fabio, Fabio ta un baila completo, ta duna Arton Sicilia, bunita, Arton Sicilia na careda, e tin De Jong riba djere ta bin Opa, ayo, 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 eh eh, Fikicha pordona. Paso De Jong tin geel caba. Sí. Pero esey den tur buki ta mi mes hari paso aparentemente den e buki aki no. Pero einan bo ta mira atrobe tin bia nos a lubida, bo sa Ayrton e tin hopi tempu ku kisas e no ta pone nos. Pero ora omo ki disidí di primi e boton di nos ei, einan ni ku e edat di Martijn e no por a par'é. Ayrton, ainda ta na rudi ei, el a riba pia bo be. Si no, si ta un gada, na e momento ke, pasobra e speed ke ta bini, na e momento ke mishi ke bala e prome anto Dion a yega lat, peligroso. Atencion, e ta por di peliger pasobra tin un señor tirador di tiro liber aki, Robert Frans, e ta bin ke tiro, portero ta trece salvacion! E portero ku su camisa di bol ta we, e cruce ta bin, cabeza, James ta bula, referee ta bisa no tin nada ey. Ta ken ku a bai hunga No, Dion. Dion a, Dion a pasa, e no por a yuda, el a trapa riba Ayrton su pia. Awor e bala den poder di Gilbert. E ta dal e mas meimei, e bala ta bounce. E ta kai, pero nan ta le te patras pa Buchi. Buchi ke bala den su poder. E ta duna na Wewe. Avansando awor ta ekipo di Relicon, tokando, nan ta riba fácil. Mientras tanto ku nos ta yegando 88 minuut, nada pa Santa Rosa. E bala pa kinan den poder di Gilbert, ta tira! Poste! Manema bisa bo, nada pa Santa Rosa, nada pa Vespo. 3-0 ke Dubai. E cambio ta bin awo. Ku di e late no. Nan bo ta mira Nel ta ba, mi kiba sorry. Wendricks, Wendrickson Martes ta ba y Nel ta subi. Cambio den ekipo di Real. 88 minuut. Mester ta di un saki di banda. Ku ta bai ora si pa James. E ta sake domina. Nan ta duna e bek na James, e dunga e kortiku. E ta bin ku un kruse kinan, Pambo ta bula ka, pero Santiago ta bula hopi mas alto i ta kit'é. E tiru ta bin, e ta dal den parti defensivo, rechasá kinan pa Marte, e ta bounce. Awor ta seka seka Martijn. Arton ta na kareda, butando prenshon. Ora ku tin infrakshon kometé kinan. E biaha si ku e manera ku Ayrton ta drenta ta manera truck. Si, si, si. Awe, ki ref a play? An, Vespo ta bon hungador? Si. Tiro liber ta wòrdu saka mesora pa James, bèk kòrtiku pa James, James a kita bunita pa e laga Fabio, James e portero pero a hungando fowe, e ta hungando na Gilbert, Gilbert ta bin muchu duru pero kinan a Robert ta pasa yama danki, ta dale bara duru dilanti nan buskando ta Noor, atenshon, Noor den plan atake, tin Saintje riba dje, e tin ku bin ku e kruse, Noor, Noor, e tin e bala te ainda, portero ta sali i Tiro di skina, korekto. Gilbertson ta na suela i nos ta yegando 90 minüt. Ban mira kuantu nan ta duna, kuantu bo ta kere rai? Tres. Mane bo di tres minüt. Tres no, pero mi ta di bai bisa tres, anto despues m'a mira e prome ku m'a bis'é asi. Awel Sam ta regalá un popcorn pasobra bo a bis'é mane mester ta. Tres minüt mas nos tin pa bai. Nos tin ku wara te siguiente wega di Real Rincon pa nos mira Sam atrobe. Mira Sam, si. Mientras tanto nan ta atendiendo ku Gilbert. Mientras tanto djarason, djarason dia di tur kurason. Para ketu. Ken ta topa? Independiente Renny Boys versus Young Boys. Renny Boys versus Young Boys. Bo ta di si tin salu? Independiente versus Young Boys. Bo ta kere ku Renny? Ai, Renny mester parti 62 salu. Tiro di skina ta bay wòrdu hasi pa Noor. Noor ta bin ku un kruse kabesa! Arton Sicilia kinan, pero no ta logra di hasi e gol. Kambio kinan den ekipo di Jordan van Putten ta subi na luga di Piar, Gilberton Piar. E bala saka mesora buskando kinan ta Van Putten ku a kabi subi wega e ta domina kabesa kinan pa Santiago e ta kai seka Noor Noor ta kita belaga Pampo Celian awor Noor e ta dale mas dilanti awor ta Arton Cecilia tuku un pase bunita pero e ta kai tok seka Eleonard awor ta Clara Clara ke bala e ta un di su ruman no e ta keda avansa ketu bai e tin su ruman e ta bai buska pase pero e bala ta wordo korta nan ta bisa bo pase no kana ibe awor Santiago ke bala den su poder. Jemrick Santiago, e ta cambia bala completo akinan pa e no ta offside, Cobra, Copra, Cobra ta bin cu e cruce, Secanor Sanchez ta drenta y trece salvacion. E bala den poder di Copra bia mas. Copra, e ta busca modo di kita bay laga e hungador, e ta cu bin cu e cruce. E bala yega na linea final. No! E bala sali. Tiro di skina. Amo kere bala sali Ryan. Segun mi ta poko e bala sali, e bira un tiro di skina aki. Si, Kos a brua aki. Ami. Pero kos ta brua un rato kaba, so foi masha ora mi a tende hasta, kon yama esun Karol G. Karol G ta den stadion ruman. Nos a desfia hopi for di e si, for di e muzieknan di di kultura. Fidanke ku un pase largu dilanti buskando kinan ta Clara. Clara no ta logra duna e bala, no instante si e tin cu pasa e bala, ta buscando un compañero, ken? Niun hende, tur ta den posicion adelanta ora cu Reis ta yega, pero ta kita bay laga Reis, awor si Reis ta kita e bala. Tiro liber pa Clara si, e ta logra sali tok un tiro liber akinan. Cual cu mi ta haña jammer, mi tin cu bisa e rumannan aki, awor Pampo keda sin bala, pasa bala p'e, e ta hisa cara awor, wak Pampo, Pampo su so, el a keda sin pas'e. Pero Pampo tambe mesun cos hungado, prome mester bay bencho mas trempan. E bala por ekipo di Vespa ora ku Senchi ta risibié nèt e liña ku ta parti e vèlt na dos. Riba e ala robes e ta avansando, ta duna elei na Pampu. Esaki ta klara, e ta avansá bai mas mei. Tin Jordan, no, e ta dal mas meimei, bringando. Awor ta kai serka Fidanke. Awor ta Van Putten. Ora ku tin infrakshon, no, hungadó ta na suela aki. Esaki ta Pampu. Pampu a dal un grita ei. Ban wak si nos paña replay serka Pores. Mi no a mira muchu. Pero. Bo ta Jerusalem ta dal ei. Si, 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 nan a desvia for di e muzieknan lokal awe. Mi tin ku papia ku Helwig pa nan drecha koe. Drecha e playlist. Si, drecha e playlist. Kinan nos por mira un, no, ta muchu ku un gata pasa kaba einan. Si. Un área di fair play. Elio Nardianga ta bai risibi e bala. Tanto ku ref ta manda un jugador ba, si. Si. Tambe mi a keda bou numa paso ya nos a tene sinku minuut ta bai aki. Dje tres minuut. Eleonor Yar Yanga e ta duna ele na Chando. Chando ta ale mas mei buskando kinan ta e hungador di Vespo. Kual ta Martijn. E ta duna na Fidanke ora ku tin infrakshon komete kinan pa Marnix. N'e posishon aki Bencho, laat mi wak e ta bay para. No, e ta cana bay. Ente ni bay hasi intencion pa tira e bala. No, awor si mi ta kere. Momento a yega mi ta cana kita, ha, ta cana ta cana bay na banda. Papu mes a subi ento bay. No, pero es, einan ta un jugador pia links. Pero mi a wak, Dion Martijn tras e bala. Atencion, Martijn, e ta bin ke tiru, gol! No. Bon, ta kon, ta ki boso ta mira anto? Net mi mira sacudi. Samara me come. Ai, ai. Samdi sí que tin gana di gol. E gol que ta falta contra Vitesse el a busca we. Final Ai, ai. di e partido. Y mesora nos a pasa pa nos entrevistanan cu ta bay wordo haci pa Bos y Boneiru y Nos Futbol. Ma kita e correo. Bon nochi, bon nochi. Nos ta akinan hunto cu Dion Martijn, hungador adquiri e aña aki pa ekipo di Vespo. Dion biniendo bek awe nochi. Dion, ami ta bisa, mi a bisa Real ora contra Vespo e ta sali mane riba diesel. Na comienso di partido e oportunidad tabata pa bosnan, bosan no ta cristalisa esaki y e resultado. Kico ta e problema tambe cu hopi bia, varios bia, den momentonan ultimo e no ta wanta? Ya, bon Ryan, bon nochi. Bon, manera bo bisa era bo pregunta, cansancio dal den wega, bon bringa, na prome half nos haña hopi gol pa hinca, pero ya, esun cu hinca e golnan a gana e partido. Bo por bisa tambe cu suerte ta un rol mirando toch cu ta tin, bo ta bisa na un momento mes bo ta haña un contraataque rapido, pampo cu oportunidad pa bay keeper, bala core bay laga bala. Ya, ya, ta con nan ka pasa den wega, ya, suerte, ya, suerte toca na nan banda we, ya, no bo haci nada cu esey, pero no keda contento y keda traha duro pa nos por yega kaya seis o mas ariba mes. Dion, abo bo ta bisa for di eigenlijk, laga nos bisa for di un producto, for di ATC, for di hoben, esaki ta bo prome aña si mi no tin era den bo bida hungando cu un otro ekipo cu no ta ATC, como bo mester experienciando esaki te na e momento aki? Ya, bon, bon sfeer, mi haña e ta un bon oportunidad hungando den mas alto, hopi nervioso si, un tiki nervioso, pasobra bo hungando den un team cu a batayando den e teamnan mas alto ariba. Ya, pa mi e ta un bon, ya, ya un bon experiencia. Ki bo por bisa mi un tiki di Ayrton su speed? Ta tin momento ku bosan dos ta bai, el a sali for djatras bin piki bo di bibib di bèrdat? Ya, ya, mi no ta bisa nada di esei, pero ya, mi a purba hasi tur mi best pa defendé, pero ta tin un momento tambe ku ya el a pasa ku e bala tòg riba mi, ya parti na e wega esei ta. Ok. Dion, nos ke gradisí bo tòg pa bo tempu, anto nos ke deseá abo i Vespa tur klase di éksito den futuro. Bon Ryan, danki. Yes. Nos ta sigui mesora pa e coach, head coach di ekipo di Vespo, pa awenochi Fitzgerald Cicilia. Nos ta warda un rato asina ke ta yega. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Nos ta kinan ku ah. Sí. Ah. Bon nochi, bon nochi. Nos ta awe nochi kinan huntu ku e asistent coach kinan di ekipo di Vespa. Nos huntu ku Fitzgerald Cecilia. Um, Fitzgerald, uh, kon bo ta prepará pa hunga un wega asina aki kontra e ekipo di Real Rincon? Bon, e preparashon ta bai normal. Um, eigenlijk nos no a prepará manera mester ta debí ku um, nos tin un situashon ku hungadónan no ta ègt yega yega training. Pero tòg djaweps nos ta train un sistema ku nos a pensa ku nos lo bai ataká Real awe. Pero ya esei e promé mitá bo ta mira ku el a sali pero e di dos mitá kansansio ta un ròl anto ora ku bo ta kansá bo no por pensa mas pianan tambe ta bira pisá. Mi ta tende un algu ku mi a tende similar aña pasá si ku ekipo di Vespo hungadornan no ta yega, coach ta kambia, hungadornan a keda, pero e mentalidat a keda mesun kos. Kiko bo ta kere ta e solushon pa esaki? Bon, mi ta kere nos tin ku kambia mentalidat di e hungadónan. E Vespo mes ta un klup ku normal tin problema ku e hungadónan no ta yega training, pero mi ta kere ku nos ta bezig si pa motivá nan, papia ku nan, wak kiko ta nan problema. Eseinan bo no por tira falta eigenlijk si riba riba training, falta di training paso ora ku bo buta djesun bo ta buta bo tim mas fuerte riba tereno anto bo ta spera ku nan lo saka e resultado pa bo pero ora ku bo mira ku e resultado no sali bo tin ku bai bek si wak kiko tabata e motibunan ku bo a perde un wega tres pa nada anto esei ta un konklushon ku nos por saka ta falta di training bo ta mir'é riba tereno bo ta mira e kansansio den e ultimo binti minütnan Anto fuera ku e kansansio ei bin, bo sa kaba ku epa, nos falta algu. Net mi ta ke bisa, pasobra bo ta bisa ku por ta trainer no ta un ròl, mi ta kere tòg e ta un ròl mirando ku na komienso di partido ekipo di Vespo a sa di pone atake, na tin dado momento nan ta tin asta mas bal bezit, pero den di dos mitar si mi a bisa ku Real Rincon ta drai riba diesel ku nan motor ta sende lat, pero ora e sende ta drai e ta drai, ora bo bisa Vespo awe ta riba kerozin ku na final el a kaba muri. Korekto, si, pero atrobe den training bo tin ku siña bo hungadónan kon pa temporisera, kon pa temporisá wega, kon pa baha tempo, anto. Asina bo ta haña chèns di kue un luf. Si, bo ta haña chèns di kue luf, pero si bo keda noventa minüt riba un rush, rush, rush sin kue tempo, e bala pega, bo tin ku saka e bala bèk, ban kuminsá di otro un banda. Si nos keda fòrsa fòrsa pa bai den un blòk tòg tantu bal bo ta kansa bo kurpa, anto despues di setenta minüt bo no tin e rosea mas pa sigui pa bo boa ku bo yega 90 minuut. Riba dje bo ta perde dos hungador i na kram tambe ku ta e dos rumannan Pillard ku ta sigur sigur a sa di una bon partida awe, pero manera bo ta bisa keda wante koe keda kore bai bin bek asina aki hendenan tambe ta. Si hendenan ta bo ta mira den e ultimo minuutnan kon en berdad nan pia ta koe kram esei ta señal ku epa Nos falta algo di di training. Anto riba dje nos nos tabata falta tambe dos hungadó jammer ku normal ta den basis, pero nan tin kòrda pero esei no ta e no ta excuse. Nos ta gewoon bai bai train pa nos sigui wak ku nos por yega tòg kai seis. Bon, mi ke desea bo tur klase di éksito. Bo mester sa, akinan mi ta spera pa bo komo coach, esei ta meresidamente tambe pasobra bo ta hasiendo un bon trabou. E hungadónan yega pa bo saña herment pa traha kuné. Korekto, nos ta bai papia ku nan, anto wak kon nos por logra tòg pa saka e punto na e siguiente wega ta kontra Juventus, anto nos a mira kaba ku Juventus a hunga un tremendo wega, dus Juventus nan aki no ta teamnan fásil, no ta teamnan fásil, no nos no ta desvia, anto De paso mi kier a manda un pabien tambe na ekipo di Real Rincon ku a sa di sali viktorioso avenochi, anto ya, éksito pa e siguiente ronda. Yes, esaki tabata Fitzgerald Cecilia, asistent coach di ekipo di Vespo. Nos ta bai awe ku ken ta bai promé? Kaylen. Nos ta bai ku Kaylen promé. Un bon nochi, bon nochi. Nos ta para akinan ku Kaylen, un defensa, dieshete aña tin ainda. Un defensa di dieshete aña ku awe a sa di duna un tremendo trabou. Kaylen, na half time mi di, mi ta bai pone un hoben awe den spotlight, anto un defensa, pero awe bo a disidí di pone bo mes den spotlight. Sí, sigur, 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 sigur. Kon e ta sinti markando un gol kontra e ekipo di Vespo? Sinti mi hopi bon, hopi bon tur dia mi bisa, mi bisa un adornan ku mi bora, mi bora, mi bora, pero ya, e dia a yega. Tambe mi por bisa defensivamente, awe mi ta ta komentá, ta kana ku un pampel ku nan tin ku pidi pèrmit pa pasa. E e konfiansa ku bo tin ku dieshete aña hungando defensa pa Real Rincon, kiko ta e lokual ku ta ku ta motivá bo? Bon ya, kin por bisa sa no train keda train train tur nan keda pusha mi pusha mi pusha mi ami bisa si awo ni sali djesun ni sali djesun yo ya ami no a bala ku preokupashon dus. Hungadónan manera Robert Frans, hungadornan manera Wewe Martes, hungadónan tòg di eksperensia i tambe bon defensanan por sierto di eks di selekshonnan di Boneiru di ántes. Esakinan ta un hungadónan ku ta motivá bo? Tambe Robert ta motivá mi tur dia na training pa mi pusha bai mas dilanti tur dia. Mi tin mi teammatenan tambe. Bon, mi ke gradisí bo tòg ke gol i tambe ke tres puntonan. Sigui asini. Sí, danki. Yes, nos ta sigui mesora pa Sí, nos ta sigui mesora akinan. Nos ta sigui mesora akinan ku lokual e mucha hòmber aki mi ta yam'é e hòmber aki ta un Vitz ku motor di V12 Lamborghini den e koi. Su kurpa no ta hustifiká su futbòl. Pasobra ora bo wak su kurpa bo no ta pens'é, pero ora bo ta wak su futbòl, Tremendo! Bueno, nos ta kla, boso a tine? Un bon nochi, bon nochi. Matthijs, na prome lugar, mi ke felicita bo. Tres punto solido na posicion number uno di campeonato 2024-25. Danki, danki Ryan, danki. Mi ta kere abo ta un di e tiki hungadornan, Matthijs. Tur wega, awor mi ta bisa, bo ta di focus. Tur wega bo tunga manera ta un final. Kiko ta e kue? No ta akinan so. Den tur kaminda ku mi mira bo move, e e e ta e ta algu tòg tremendo. Kon bo mes ta focus bo mes pa tur wega bo tunga riba e nivel ei i sin baspit? Mentalmente mi ta pa prepara na kas. Fe na kas ta kuminsá. Focus, focus mi bin bisa awe mi ta bin mihó ku ayera. Anto ya, mi ta keda train, train tur dia, train, anto ya, bo ta mira adelante. Ora bo ta bisa mi ta train tur dia, aparte for di Real Rincon, abo ta train riba bo mes? Tin dia, tin dia si mi ta train na djasabra, mi ta train mainta, mi so, pero asina. Mi ke pidi bo tambe, awe, tremendo taconcito abo ku Ayrton i un bunita gol. Kiko esaki ta hasi? Kontentu, kontentu di por un gol pa Real Rincon. Esaki ta mi prome gol ku mi pa Real Rincon. I mi ta mi ta kere ta bin mas tambe. Matthijs, abo bisa nos, kua ta bosan siguiente partido? Siguiente partido ta kontra di Flamingo. Bo ta bis'é manera ku un kara straño. Bo no ni pone, awor mi, awor mi ta pone un smile riba bo kara. Pero e kara ta ta serio serio na momento ku bo bisa esaki. Matthijs, Flamingo ta e ekipo ku bo sali for dje, bo a militá den dje tòg pa dos aña konsekutivo. Bosan ta tin un tim hopi sólido i awor aki bo ta formando parti di e ekipo sólido, e seis aña kampion konsekutivo di ekipo di Real Rincon. E ta pa bo, e ta rekerí mas focus pa hunga kontra bo ex tim òf bo ta bisa esaki ta un partido mihó ku tur? E ta un partido Gewoon un partido gewoon manera tur. Mi ta gewoon mentalmente ready, ta di focus. Flamingo ta mi ex ekipo, mi ex teammatenan. Ya, ta gewoon nos ta bon ainda ku otro ke men gewoon pero riba veld no tin amigo ke men, mi ta ready pa nan. Net mi tin ke bisa esei, pasobra kon ku bai bin un ta manera ku bo sa bai for e otro na un manera malu, pasobra mi a komprende boso tur a keda brother. E amistad t'ei. Kon esaki ta bai ta riba tereno tòg? Pasobra abo, den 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 manera mi ta bisa, kurpa chikitu pero motor di V12 un tin paramentu pa Matthijs. No, sigur sigur. Riba bro, riba vèldu tin bròder. Riba vèldu gewoon focus hasi bo trabou ku bo tin ku hasi, kue bo tres puntonan ku bo tin kue, anto ya. sigui pa dilanti. Den Flamingo tin un adó similar meskos ku bo pero e ta para na banda komo coach aña aki. Ki ta bo mensahe p'e? Ah mi brother, sa kaba. Ready ready, sin preokupashon. Kompleto. Sukseso tambe papa. Sí, no, mi ta ke gradisí bosnan. Naturalmente tres punto ketu bai sólido sin pèrdè yun wega. Un di e dos ekiponan ketu bai invicto. Sigui asina i tur klase di éksito pa ki ekipo di Real Rincon. Danki, danki. Danki pa bo hendenan. Yes. Wapa nunca mas moffi koe. Amo ta bo kompa bo graba. Ape pero tur hende mester haña chance di spotlight. Ora bo a wak e berdad wak e ta siña, e tin diesshete aña. Tiki tiki bo ta mas ripará ki bo kemente. Ta manera ah ah no ta nada pero si e no hañ'é nunca. No, mi sa Ok, mensen, mi sigui tabata tur nochi, nos ke gradisí bo. Te mañan ku Dios ke.